Tavi tula mai fitu minute ona tāra le tulai ono tā le ono tātou sauni ngā loto e pera masani ai piapio sali tulai ono pela mane ala leo fai mala ma pin ngalo lo tātou tua I le tulai ono taitai o sauni ngā nea fiafi o le sunga le whapengainga Ia Paul whaianganga le ota mai le kane sia papotonga ke siona Amerika Samoa papo wina I ranui taitai o sauni ngā nea fiafi sunga le whapengainga Ia Paul whaianganga le ota mai le kane sia papo wina e paka asai ranui pe atani tulai ono pamalulu le patonu ina programa le pionga loia whaitua ia leulua ia lei o Linda Woodruff o maa losi le matangi kaupo pole whaitua ia le alama Moritia lama I tātou o lofo le li o tō whingalo tātou manatu e o whingalo le li a tātou te pā tua I le lofa maranga leo le tua mawe atu o lapta ia pen tangi maa losi mai se o longa ma pena po I wama atu I le wha pe ona tā ua wanga atu anai no haile manisi po I onu tūtua oi ia mana tua le talo au ni o tātou atu atu male au ni o tātou polo lo soi fua le li tāpsa aina I pere tātou fōlonga ai manuia lama ne fiafe I le whasaunga le malo le atunu ma norfa ma losi tāpo inga I le ne yaso wai manuia nisi o tāpo inga wanga atu e whamai ai le fiafe ia ma norfa ma losi Manu le atunu le apingarong tutofia le atua sawa penaon pengai por ino le tala le so ke riso a wani anganga mo ia malon malo pa malo fa tai pa dalbati a serina si osi malino fualo pa pena foi I Rachel Lifa my Point England Glen Innes ia ngatelea so nga papo wina tanielu ia ngavi mai otara sinaleo si onto atinaya lo salia mai Pay of Allen in la Wellington e mai lato umalama o maputa mai ea mai a tātou inga I on tātou anga ia tua I lea I le tātou sauni ngā lotu I le ne po ia fiafi I le alofa malanga le leo lo tātou atua Tofa Yesu ile baa Ke aua papatia o alu atu pele malaga Ke
Tautay mo
Mauleki patana alofa Ia ino ino ileleanga Ia tau solo mua Ona apa ole tasi Ile tasi Tapi Julai mai 5 minuto mate ai le Julai ono i le tautua le Radio Samoa su 5 i watorua mo ia Samoa le tono pele tai mi o tato sauninga i le Julai ono i pena mea i lama nea la leo le Julai ono pai mana ma arpi ngara o tato tua tai o sauninga nea pia sunga le papia ngai a pai nganga le ota ma le kane sia papo tonga ke sana Amerika Samoa papo winga i ranui Samoa le tono pele o si mai ala papo ia e mo no fa talo fa tu pa ia mal malo ta cho atu no ila cho lo fa fo mai le nei foi por kalama le tau tua po le au nanga le ta cho le tione ia mo le to le nganga o le fa talo fa yo ta cho atu no o lo mai mo mai ia po fa fo mai foi le nei por kalama ia e o mai o le ta cho ta po ia tu le tua So e ngata ai, o loo whapea ona whetalai mai le atua. E uina ulilingi ifo ai, lo wanganga i lunga o ta ngata o malawa. Ona perafeta mai ei lea o tau a talii, ma o tau a fine. E i loa whaalinga e o tau tau le lea. E whai miti fo i o tau to e ina. Wa i loa fo i o tau. E i la tau, o laulau whaiva o peise i o le afi o vai ina. Wa nofo i o lātou lunga taito tasi. Tatalo mo le ngang pa ia. Mana wa ifo mo i mātou lo wa ngang pa ia. A talo atu lau whanau. A o lo atu nu. Whapei o na iai le urua iaso lo o fio mai. A nganga pa iai. Ia whape fo i o tu whamatala loto. I loto lo atu nu. Lo fina ngalo folfola ina o le nei iaso. Ia whai ai ma vi inga o la ua fio lo mātou atua. Wa mātou te talo lava e ala ia Jesu Keriso le li whaola. Amen. O le vi inga o le atua le tātou pepese ai. That's
whaitawina o le tusi pa ia. Tusi whiriwhiria mo i tātou o le nei fo i aso. Tusa ai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso le e whaka asa. Wa mo mai le le whiangai ngā tuai. Le lau salamo e sifuru ma le lua. O le tātou whaitau mai le whaiupu mua e whaangata mai le whaiupu e whaa. Lau salamo e sifuru ma le lua. A lona whaiupu e whaangata mai le whaa. Whaafafonga maia. I le whaitau ina o nisi o upu mai la nā whionga pa ia. Lea li ie. Ia e whaola mai. A wā ua umatangata mi o tua. A wā ua mawai e ua whamaoni nei le whanau o tangata. O loo tautala tala le tangata i la le tua oi i mea pipelo. O loo la tautala tala i laungutu mole ma le wha loto lua. E wawai ese le atua o laungutu mole umalava. Ma le laulau whaiva e tautala i mea whasausili. O e ua whai mai. O tātou laulau whaiva, tātou te manu malo ai. O tātou laungutu, o tātou lava ia. O ai ea so tātou ali. Tau ina alofa le atua e whamanu ia mai la o tau whaafonga. Alo tātou whaitau ino nisi o upu mai la nā whionga pa ia. Tau maua tupea ia te ia o lona lava vi inga. Nei maso uma. Se i o i le whaavavau lava. Amen. La tātou toi pese o saunia. Bye.
ele banatu o lo tātou iai pēa ele vaitau o le toi tū. O lo tātou ali o Yesu Kiriso. Ai manatu foi. O lo tātou maua whātasi le nei asu sa fou. I le anga le lei mai o Yesu toi tū. Mā lo le fō lau manuia. Whaafitai fo i le wha mālolosi tiu te mawhaiva. Whea ngai pēa ma lo tātou wātunu. Ai ole la unga le suafa ma malo le tua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Amene. O nei mawhauwhaunga wha le anganga o le nea fiafi. Maua mai le tusi na whaitawina. Lau salamo e sifuru ma le lua. A olona fwai upo e tolu ma le wha. O te whaitawina e wha pēa. E wawai ese lea li o lau mutu mole mole umalawa. Ma le lau whaiva e tautala i mea whasau sili. O e ua whai mai. O tātou lau whaiva, tātou te manu malo ai. O tātou lau mutu, o tātou lawa ia. O ai ea so tātou ali. Au tu o mawhauwhaunga le nea fiafi, po le nea sa. O le lau whaiva whasau sili. O le lau whaiva whasau sili. The boastful tongue. O le whasau sili ma le fiato i lalo o seanga. O seanga ma se masa ninga e longa i le tangata wha maualunga. E mawhaifo i ona matawina i lana ngangana. E tautala ai. Ma upu e na te whaonga ina. O le tangata e fia i leo langa whavivi. Ma upu e maalia i le whaalongo. Ai le eise sao. I le lau salamo sa whaitawina. O lo au mai ai le lau whaiva e tautala i me whasau sili. O le tatalo a tāvita i e o lo anga tele mai. Whai mai aia. Lea li ia e whaola mai. Awa ua umatangata a mio tua. Awa ua mawai e ua whamaoni nei le whanau a tangata. Ua tautala le whaisalamo i winga o tangata na whea ngai maia. I lana sa valinga i ona fo i taimi. Na whea ngai ma tangata leanga. Tangata e tautala tala i lau ngutu mole mole. Ma le whaaloto lua. O whawhita uli ia ma whaingataa na whisanga i ma le whaisalamo. Nā fua matangi ai, lana ta talo atu i le atua. Ina ia whaola mai i a te ia. E le whai ngō fiele sa walinga na whea ngai matawita. I le whatino ina o na whaiva whataitai. Ai mai se lava i winga ma mionga a tangata. Whai mai aia, ua mawai atu tangata a mio atua. O lona winga, o taimi o tupulanga fōu. O tangata la tau te lei langona ina. Le whainga tāna tau wasa mai le amatanga. Ele i tofo i whaafita uli. Na sawa lia mai o la tau tua a ua mawai. O i la tau nei ua olani. Ma whai mai o lo la tau ma losi lava. Na maua ai manuia. O la tau tau tala whasau sili. Ma o la tau manatu. O la tau lau whaiva. La tau te manu malo ai. Ma whapeifu. O ai ea so tātou ali. O manatu le whaisalamo. O na o le atua lava. Na te maua ai le whesoasoani. O ia fo ina te awesea winga. Wha mawalulunga ia o tangata. A o winga fo ia ma mionga le nu o le atua. Ina ua se e i wha manuianga. Mai le atua. Wana o na tau langi o lo la tau atua. Ai ua whai lava le mea e loto i eile tangata. Ua pēsia i winga o malo tua oi. O lo o nuu wha pau. La tau te lei loa le atua. Ma ola wha fōringa. O le laulau whaiva me mita. E wha nau mai eile wha mawalunga. Le wha sausili ma le wha loto lua. Ma wha tupu vesi ai. Ma misa i le vā o tangata. E ma whai e le laulau whaiva me mita. O na ta lepe ma wha aleanga ma futanga. Wa mao popo ma ma whanawhana. O le tusi le nei o le lausalamo e pe o na tātou iloa. O se tusi au fia ai pese. O te talo,
o auenga, ma tangi le tangata lotu I luma o le atua. E leo I loa tonu le taimina tusi ai e tāwita le salamo sa soi tauina. Awa, e tele taimi ma mea na tutupu I lona o langa. O leo langa o tāwita, e maa sani I taua ma whaafita uli. Peitai, ama nino I upo o salamo, o loa hatangia mai aile whea ngai o tāwita, ma se isi fo I tu ai ngā taua. O le taua e whaasanga I upu, lea o ngā. O le tala pelo, ma le whaatupu tala. Ai a le tau whaaleanga. I upu a mata o le tusi whaitau. Lea li ia e whaola mai. Tula I mai eile fisili. O le ale mea o lo tupu I a tāwita. E whaola mai o ia mai a te ai. O le vaenga leo lo manatu o inisi. O le lausa lamo lea e se furulua. O lo whaatatau I tangata. Ua o la tau whaatupu tala leanga. Ma tala tau whaasase e winga I a tāwita. Ina ia tu maulalo ina ilo na tūlanga a o lona tangata. Ma ia whai maala e whaatupu te le aile I tātua tangata I a te ia. Peitai, e fōlinga mai upo o salamo. O loo I loa le lei I tāwita le le mawhai. O na pui pui o se tasilo na ingoa. A o sala lautala pepelo whaasanga I a te ia. E lea o ngā fo ile tau whaasanga I nei tangata. Nai lo o le tuu ina o lona whaafita auli I le atua. E fōringa mai sa fia lava tāwita. Pe ana tau I pelu matalita. Nai lo le tau I lau ngutu pepelo. Ma loto whaalua fisasi o tangata. O lona wingala. O le tusi e pei o nei eile whaitaunga o le nei asa. O le tatalo a tāwita I le atua. O na ufōlinga mai. Ua le aini tangata a mio tonu I lona waitaini. O lo ia tangi atu I le atua. O na ua tumu le lalolangi I upu pepelo. Ma tangata e wha mawalulunga I ala tau upu e tau tatala ai. Pei ona wha iloa mai e tāwita. O lo to atele te tonu o Israelu. Ua wha o ngāle lau whaiwa e whaima me pepelo ma le wha sausili. Ua la tau wha o ngāina o la tau ngutu se I tu lou. E wha fōlinga e lelei. Ai o tutono o loto. E pepelo ma pio pio. O nisi fo I ua wha o ngā upo e wha se e isi. O nisi ua whai mahala e wha mawalunga ai. Ma tau ma whai e pō lea manatu malangona o le toa tele. O nei whainga uma. E le ngata ina wha leanga ina ile nu. Ai na maa fua I le wha tua. Ma lue vai e se ina ai o tangata. Mai le upu moni a le atua. I le manatu la o tāwita. O le lau whaiwa, e le na o se vaenga o le tino. Ai o se mea whainga luenga e whaalia ai le loto o le tangata. Aua, o upu matala e tau tala I ele tangata. O le whaaleo ina lea, o mea o lo I le loto. I le whai upu e tolo o le tusi na whaitawina. O lo whaapea, e vai ese le li o lau nguto mole umalanga. Ma le lau whaiwa e tau tala I bea whasausili. O lo la ngona e tāwita no la le ngā whatia. E tau whaasanga I ni tangata, e tau tala han mio leanga. Ma o lona sulfa inga wana o le li. Lea na I te talo ai I le li. O lona winga. O le vai ese o le lau whaiwa. O le tiute le nā o le li. O lana wha masinonga tonu lea. I le tangata e tau tala wha mawalunga. Leiti hoa foi Benjamin Franklin. O ia se tasi o tusi tala lau I loa le United States. Na ia sau noa ai e whapea. A whai tātou te tau wiwi. E taita ia o tātou lava lau whaiwa. O le ale e sili atu o na whainga tā. O na pūlea mea e whai mai eisi. O le wingo le manatu. E o lava fo I le tangata e ona le lau whaiwa se ituro. E whainga tā lava na ia pūlea lo na lau whaiwa. O mao wa ele tele vave o whainga I nei aso. O na ua sawa le te konolosi. Ma whainga wha nei o na pō nei. Ma usa o loto ele so ona talafo
o upu le tala whiangai. Ma le wha le angaina o le isi o le tasi. Ma ua whaingo fia o na wha ali ai le wha sausili. O le tua lalo le tala le leimo o e mau. Ai maise le wha fonga mai o le tātou watunu. E tā ua tele la patai ngā tāwita. O le atua si la fia mea uma. Ma e fua upu mangai o inga tangata uma. Wa wala awina i tātou ia. E te tau ia tātou upo nā tangia mai ai le loto maulalo. Wha maoni ma le alofa. O le laulau whaiwa. E mawhai o na wha manuia ai. Ai mawhai fo o na wha leanga i nai. O le malosi o le laulau whaiwa. E mawhai o na o lai le tangata. E mawhai fo o na oti ai le tangata. Ai whai mai le whai salamu. E wawai ese le li o lau mutu mole umalawa. Ma le laulau whaiwa e tautala i bea whasausili. O lona winga la, e le fia le tua i le tangata, e ata ngia ai winga e pei o na tāua. O le mea lea, e ao o na tātou wha o ngā le leo o tātou laulau whaiwa. I le alofa, a miopu lea ma le wha maoni. Ia i loa na tautala ma le wha aloalo i teimi uma. E wha amasino ina e le atua le tangata, e laulau whaiwa wha sausili. Ioi, tātou tangata i a Yesu. Le aisa na sala, ai o wha sala ina. E le ona o mea na ia whaia. Ai ona o mea na whai mai e tangata. Laulau whaiwa wha mawalunga. Le aise alo lofa. Na maliu Yesu mo a tātou wanga sala. E o lava i anga sala o tātou upu. Mana ia toi tū mai. Ina i mawhai o na tātou wola le upu moni. E wawai ese le alii o lau nguto mole umalawa. Ma le lau whaiwa e tautala i me whasausili. O e ua whai mai. O tātou lau whaiwa, tātou te manu malo ai. O tātou lau nguto. O tātou lawa ia. O ai ea so tātou ali. Ia manu ia tele taulo manga o le nei vai aso si o atunu pele sa mo. Ono Yesu. Amen. O le a tātou toi pese o saunia. Yesu, let's all
Le tātou wifo matatalo I le tua. Le tua silisili e se. Le tua le alofa ma le alofa muti muti vale. O lau fio le afuanga o le ola. Mātou te mātatau pēa I lau fio. Whaftai ono no alofa maluanga le lei tausi mai. Wa mai e aisa uninga whea ngai malo atunu o le nei aso. Ai ale lolo wā o le nei aso. Ai whawhetai lo mātou atua. O lo tau whai manuia I mātou uma o no lo alofa. Whawhetai a wā lo whaalia lo whai mea sili le tangata. I le nā whai vai aso le tangata malana sa whea ngai. Au whea ngai whai o nei whanau malo longa mai a oonga. I le whaangalo ina le tāpua inga nei o mātou mātua sina sina. Whawhetai. Whaableo pele a ngāngo le fia fia. Ai maisi au whaamanuianga fua I fua mai. Wa mātou wa ai le nei sau I fuanga le tū mau. Le tū ai. Se alofa ai na atele. Au se hanga le lei a winga ese. Whawhitai au mea alofa le ola. E whaawawa I pēla mātou au nanga I la ua fio. Ai alo ta mao a inga wa le mawhaitau lia. Vi ia lau fio no lau tau singa I lo watu nuu atua. Mai lawa I maunga te tele se I au I maunga iti. Awa e ui lawa ina whitai a I mātou ma whainga tāo le ola. Ma whawhi tāo li tutupu pēr. Ai e te au mai a lawa le file mui o mātou loto. Tali tonu fo I o mātou loto. Wa tofu sia I mātou uma I lau whaasoa. Le maa losi whaafouina. Whawhetai awa e ui lawa na pepesi pēa o wha mai. Ai o loo manuia pēa I mātou uma. Nisi fo I sa maua I mai o le tino. Ai whawhetai I lau wha malolonga. Whawhetai I lau tuspa ia. E whai pēa mata I ala sili I lo mātou ola. Le ngalo le ngaluenga fisosoani I lo wanganga. Whawhetai I le saolotonga wa e fua I mai. E ala I lo walopelo I Yesu Keriso. Lea wa mātou maua I le wha moe moe fōu, ma le ola fōu. E ala I lona tino na tui mo momo ina. Ma lona toto no wha malingi ina. Tanu mia ma toe tū. O lona manu mālo ua maa ngalo ai I mātou uma. Tū mau pēa ia te ia, o le vi inga ma le wha manu. Nei se iau o I le wha avavau. Ta talo wha tu ese le pu ea ngō fia o lo mātou ola. I mai lei ale ti a polo le lalolangi. E ui lava po ina mātou loa le mea le lei ao na mātou whai. Ai ua pū le ao mātou loto e ti ngā ma le ola fitu wai. Le ai se nofo whealo whani, ma se ngā lulu e whaatasi. Wha manga lolo mātou ola le wha maoni. Ua le ata ngia la o fio I sa mātou au aunanga. Ai hale wha awa e ino upu mātou te tau te tala ai. Ua mātou se ai lava ma le tonu I lau sila whanga. Ua tō le I ule tali atu I lo walofa tele mai. Ua mātou manatu, ua sao matonu lo mātou wāmio. Whaato ese foi, ona lo mātou le whai o le amio tonu. Pea whetai a ilo mātou wola ma whainga tāo leo langa. Ai alo mātou wha masino atu leo langa o nisi. Ai pongi sa pea lo mātou wa ai o mātou tangata. Wha manga lolo mātou tau pea I lau fio. Ai wale tusa ma mātou a mionga o whaia pea.
Ua mua le tangata pe a se e lia matali ta oto i whaamanianga. Taimi fo ia ua ngalo la ua fio i manatu. Ai te tongo la ngona ne e matali wha solo le tumu wha soa mai o la ua fio. Lo mātou o tua lo whai. Wanga sala lava le tangata. Whamanga i mātou le toto le sala o Yesu Keriso. Ia avea fo i lea mawai tafe e ola usu si ai o mātou tangata. Le tua pa i ai. E tonu mamana o wala uma. O ai a mātou wo i ai o i la o fio le ola ma le puna lilo lo mātou malosi. Whamanuia lo watunu o ta ape masala la wai so se turu inga o le neila lo langi. Whaapea le au whainga luenga o le neia la leo. Wala tuai le nei au au nanga. Ia maua pea i la tole tino malolo ina mai la o fio. Ia iai o manuia. Mana tua pea i la tō o tau iwi ma mai. A toa ai ma wha mai pipesi o le nei vai tau. Te talo lava i lau wha malolo ngano mātou tua. O eo wha anoa noa. Ona o maa futanga o motu sia o te tala leoti. Te talo e au mailo file mū. A o le mauti noa ia i mātou uma. Te talo ia leo wha nau uma o le nu o lo watu nu. Ile le whaingo fio nei aso. To a tele leo tau wha se. Masuinga o leo langa o le malu aia nei a whanau. A lo whala o fio taita ina i la tau i o wala uma e manu i ai. Anga le leia i la tau uma o lo o sa ola sa waina. Ona o pūlenga nisi. Ia apa atu au alofa. E te la vea i la tau. Ma i mātou uma mai ia whainga tā uma. E le whaangalo ina le lalo langi vevesi. Ia iai lo alofa. Te talo mo le nofo fe alofani o le lalo langi. Le whengalinga le a ima le loto ngā tasitasi. A wale fi le moni mai lau fio. Ia mauti noa. O le loto ngā tasi. O le mea lofa fua i fua mai. Mo le tangata ina ia maua le ola fe alofani. Ai maise o mafutanga taitasi. Ia maua i mātou le alofa ma le whaamaoni. Ma whaatupu ai le file e mū. A o le ngā lulu e whaatasi. Ai sili o nā mea umalo mātou tama. O lo mātou whaamaoni. I lau o fio. Leli elo mātou o tua. Fua i mai malangona. E hata ngia ai lau o fio ia i mātou uma. Ia awao i mātou uma e whao ngā mātou upu. Ma le poto e wha manu i nai la o fio lo mātou tama. Ma mana tua i pēr la o fio i teimi uma o mātou o iai le neilo, ne nei alo lang. Ia tō mau mai lunga o lau whanau whatuatua. Ma le lalo langi a toa. Le manu ia ma le file mua o elo mātou o tua. Ile mai Yesu Keriso lo mātou o li ma lo mātou whaola. Nei maso uma e o ili whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Nā tātou toi pese o saunia. Jesús,
Yesu mātou te whawhetai. Si whakamani ana kane sia pāpotonga Cristiano America Samoa mai wiri. Pamai atu aile tātou sauni ngāno toi peon pāponga maro tātou tunu ui tāpai pio ke nope. Ke lawa na whai atu o beire nei ala leo e whai mara maa pin ngāno lo tātou tua ni tu lai ono na yo tātou tua asin sina ia ole lawa i maru tāpu ai ole atou toa marosi. Au talia mai lava nei sa ni ngana tu le tu lai ono tai tai o sa ni ngana ne fiafi sunga pa pe ngai ngai a pai nganga le ota mai le ekalesia pa po tonga ke sana America Samoa pa po wina i ranui o lo ngan lue mat per tua ya i po 11 ele ekalesia i West Auckland a ver pa tau pa le ona pa ma ponga pa le o po le ngale radio Samoa le atore tunu leo whengare venga toto fia le tua, me se tua asin sina, mo mori antu le nganga o wha mano ma wha tai, le sunga o wha whengainga, pa ia nganga, o mano ta pena, mano sauni, rolo sa pia pa ia lo tātua tua ana mai lau, sunga ne fia pi tō matau winai, so i fua maro tātua wola wha le nganga, hao tātua so i fua maola le lana langi le tū mau, tāpsa ina i pe tātua, Iana pionga pa ia o le sulu i o tātou bae o le mamalama i o tātou wana. Matu e pa mano ma pa aptai. Pa aptai e tai tonu lama ia. Lo maua lama lau sunga ma pa tua le pisi ngā wenga e mese le kane sia. Topi po i moho toma lawa o ainga. Ia u pa manolo taimi. Ia toa po i mai po i. Tūlanga po i sāanga. Ia toa i po i lau moa Wellington o nisi o po ntanga. Mtanga ruenga pūlenga. Ia u moa le manoa mai eilo manoa e. Tai ta ira tātou sauni ngāna tu ne piafi, ba tō pa mālo ma pa aptai. Anga le, tō mau piala na pa unga ia ulua ma pa tō ia ipo. I lewa, no whaara mesa le kāne sia ranui e pa ka asai ranui o ngāru nui ai. Mo lua mano sili tino, wha sili le nganga. Mo lua mano si a wala ma le folo ino le tala le leia Yesu ke riso. Ia maua ni a nganga mo ia malon malo. A poni ngā nuenga on Paul Kalame an wal mausi ro e kane sia sanga yane ai o tai to ifo manu pamnia le lo ngā nuenga a po i mauta malawa o mo ngā no fa mori atu fa tua ya ifo i lewa man no fale mai se o le manu se e kane sia o lo lua ngā nue ai pamnia le li a wone ya pese atu o le hala i luongo le hala le tua so i fua pui lo so i fua ya me so le mama ai pea pa uo ti munga lapta ia i pei tātou matangi maa losia me se o le whā vai anu ia tari tonu anga e tufo nisipi tonu tūtua ia manatua pere tālo ia ngā le pele li i marutia lo tō soi fua mo tātou wola mnu ia po i mano longa nei pō ngā menga whaila nama i asa mamori ai lo soi fua mo paritua kāne sia ia wha mnu ia le tua tātou pelo ai pea i le lofa maranga leo le tua i tā sanga moria ia me se o taime mo mi ai so sani lawa pena nama ia on tātou felo iai ia me se o whengāna menga tō fia le tua ia lo whaamano ina o lātou taime mo ne foi a ngā wenga tātou whengāna tu i lungo ne ala leo ia matu ia ne ia manoa se lau lei ia mo le foi nai alo whaanga i se o e kāne sia tāpo ia o whaiva ne fiafi e mai se o nai o tātou a inga wō mai masani le ma mano o tātou tunu leo whengāna menga tofi ma le nganga whaanoro lau sunga pāpea ngainga whai a nganga le ota Ia o whamalo whawhatai e tu sai fwoi mane saunanga mana nino no sunga le o taito ia me se fwoi o tātou mawhitanga o le nia fiafi tai wha leo le nganga o le whawhatai i pa ia me se o le pūlenga o le nei ala leo whawhatai mo awanoa o mātou maua mātou te sangsangi mai ai a wafoi le so tau au atu tai tu sai fwoi mala o tonga luanga o lo whengai whamanuia le atua ia o tonga luenga uma. tai lava Ia mai se o le fonga ina o le tātou atunu. I mea te tau ona nofo sila fia ai. Ia o le malama lama i fo ia o tātou o mau le nei atunu. tai Au te le itu wala le nei awa noa po le nei no fo lo whaatasi atua i lau sunga le o ia e whaaleo le anganga o le whaatai na ua. E mamoli atu o lo whaanga si au e kahali e sia e pele ia tea. Whawhauina e whakaasa i ranui. O moli atu o lo whaanga nei o tamā patina mātutua si a mātou e kale sia. Whapeina fo i le loa loa nei whanau.
Ia o whea ngai fo i mamalo longa o le nei vai tau. A lofa te le atu mo o tau. Na o tau whaafonga i le a whaa e maiso te munga o le nei vai tau. Ia iei pia le manuia o le atua ia te o tau. O te mamoli atu fo i nei o lofa anga i nei o ainga lava. Ia tunu mamau. Ia e maise fo i le sunga to ina ia tuitonga matfatua ia sidika. Tata tonu fo i o lo maua mai sa moa le nei. Nei ala Leopold nei tautua le tatou la ausa le tio Samoa. Ia mamoli atu o lo faanga manuia fuanga uma o whea ngai. Ia wa fo no fo tape na tu fo i mo fo na tanga o le nei fo i vai tau. E pa ia le kalesia. Na yo ainga uma o lo tonu le nei atu nuu ma Australia e o lofa te le atu mo o tau. Tatou te fiso taipea ma ia tu maule manuia o le atua ia ati i tatou uma lama. Whaafitai mo tapua inga, whaafitai mo talasanga o lo solo le lei e mea uma. Ia me se whaonga ina o lo maa ufa tau wa. Mo le fo i lo whaanga ia inga, ia wo uma mai masani o lo whaafonga mai. Ia manuia tele tau amataina o le nei fo inga, o nei fo i vai aso. Ia iei le anga lei o le atua, ma ia tu maulo na alofa wha maoni ia i tatou whenga i e mga luenga. Ia me se fo i se mai taimi o luma, te fo i atu whanau ia o onga. E tu mau pelo na manuia ia i tatou. Paulea se tala o mwhai o nwha leo le nei tūla. Ia manuia tele la wato i tūla toi o le nei aso. Wha soifunga, wha to wha atu, wha fitai. Maro sau noa e lau sunga le whapengainga, whaenganga, whapetai mo whamnianga, e le masa salo lama le loto e whapena pon whamria pe le lu ngā wenga o ngā nue ai, ma wale lo pia fia ia wālama lo bala awina ngā wenga le tua ia nianganga mo e moron malo. Kule atu lo panga si o tātina ia asipuiva, ngapa alofa te le atu iai, ma walo na malosi tino sili le nganga i elfa malo longa le li, ia mese si o tātina, ma ane pa ia ma malo ai o tātou tu a sinsina, si o tātina lo pa pelanto ngā lulue ai, ia o tamam tina le ka le sia, si lom tu ia sopo si tangata, ia mese la tosi o to e ka le sia o lavana ialong whanau, tātou wheloa i pē tāu sanga ia manuia lava, malo longa le leipo tātou wheloa i pēa, ai pāsoi pui alo songa le pāpenga inga, pēnga? Tai wha soifua.
Sipo Maria Kanana Po Theological Seminary mai Kanana Po America Samoa ina ua tulai mo tanto taimi le ua luas por minuto mo te ali tulai fitu ile tautua le Radio Samoa so lima I batoru amo na minute tanto programe o se singa I mo tanga sangase au ina tanto o aso soi fotane tulai malu toi whaolola leulua I alofa tane tulai iwa, manu le upumoni, tane tulai spulu tau longo atu, toi porklame le nao tau lunga I whaeleo sa tau tua, ale au ona whata wā. Ta tonu, lo manuia na manu tātou tunu, o lo maua pēr le maa whanwhana, mai lo tātou atua, e o e alama tūlanga e ho o mai ai, la ia mai e tātou, matangi maano losi o ni a whā, lo longa matangi ia, au le George Vane, o soi fuore li, au lama ia tala peo tō pinangano mo tātou loto I le whā tua, tari tōnu e marutia lo tō soi fuore mo tātou wola I a aua lofa lo tātou tua, ai maano wha maano losi e tāpo inga u lama o alama, ia le anga I mai malongolongo po I ina po I le larolangi a toa e maise o nia tunu u anga I mai ai ia le whama nama yas. Ia e le ia se mea e bao ia le tātou wo tā poa I whaatasi manu I le tai au e o mani le tu la fiafi whamano whaapatai whamalosi ai ia e maise o taiminga malingi maiti munga I o malosi marisa mini ke mi kongoa ngai whai unga nesi se I o roku lea sa I o e akongo e o koe ua lau fie. Ai talo ile li ia e fetalai mane ni o ke lofa ia te oi le va pe fetalai mane li se yo ile asa ia ngakari aku le la kanu ai tato fa mano losi ia tato vo ile asa ile manu ta po ile fan le ole li tu fantasi o to ngala mo tato loto ambelvi ingo wono me sta wono vi ingo me sili na te saunia pea lo to soi fua mara tātou wola. Whaapatai lau pengar menga te tofi, te pena ina o le polo polaina o le tala le lea wani a nganga mo ia malon manofa whaapatai. Whatalamatu I a sina leom si ontu atina, I a no sania o mahaputa malila mua Wellingtone, wharitua I a se Elina se Osi, ia manofo alo ia pe po ile sunga ia kalama mal paritua ia mai a inga maua lo fatu uso mano nga lue ia me sortina pa pe sortina ia ta ele tore pai ele ipele ia lo maputa mai mana ainga ia Australia ia lo fatele atu pe lava maputa mai ai au kinani manu tu o ia tu no mau ia lo fatele atu so apa mano ta to rio Yesu ke riso pata alofa tu ai so motanga sangase I mota malawa pe lava yanga ia lau sa ilinga tu maua I lo fatu tu tato sa ili tasi ale ala tato sa ili ai sa ili le tua o lana pa malo longa I le ma salo ia tato lo fatele atu so motanga sangase ia tu ronebo aturu e mamao ia nga lele li o lana pa malo longa pa yatu pa yane pa ifo mowar manos tātou te au ngā mo ia malona pinangano o lofa tua e te malo loi.
fia malolo Ua fo I whaafia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Iesu ua na oe Lo nei toi whaamoe moe Ua o usulu whai atu yo a awa lofa Ia iai mau I lau whaamalolonga Iesu o mea nei o au e tinga O te whaalongo atu I lo unu apa E vevela I mata se ia o ina pongita E malama lama e samata pongia Iesu ua na oe Lo nei toi whaamoe moe
le e tau si mai si po mani le ang papaya onga mai si o tātou tono i Samoa wha mai atu ai le poro kalame a si singa i mautanga sengase tau ia o ni pese pāle nganga e mai si o vi ingaro tātou atua whai ma vai malua e ta oto ai i oti ngai lungo lo moenga Bama ia e mata pāle nganga i le matango fie o le ni malana pa mano longo lo pa iatu pa iane pa ipo Mawala tō manosi, mawala tātou manosi, tātou au ngā mo ia malon whingalo, lo whātua tua e te mālo lo ai. Nā mai asa mō mōsa o ponga tātou proklame o ase singa i mautanga sangase. Spuru iwa virute o na tāra le tū lae walu tāra walu, tātou proklame toi whaolaola leulua i alofa, ana o tāra tātou leina, apa pe o yei ni as soifua manaya maole noa ai tātou tene se atu tātou proklame i le tu lai vanu tani tu lai va manu manu ole pomoni tani tu lai spulu tau longo longo atu tau longo stau tua ona ia tau tono manu li lau tā po inga Samoa ne fia fio le sa spulu pe rila lua o luono toi whata lofa atu Ila tōru tātou tunu iau te rone o tunu e mau pe lawa maputa mai ai toi whata lofa atu le tautua le Radio Samoa se lima i watoru a mo tā lofa lawa. Pataru pantu lunga la apia fōlinga ia tā ele to le pahili i pele mai Australia sio na inga pena po le sunga ia Mikaele Futi whaptai tele lama Mikaele Futi alofa atu mo oe ma le ainga munia le apiafi ia whapeina fo i le partua ia mea ni ia lo polo pa tai o lo alofa mai ia lo alofa mai fo sunga to ina ia maptanga pa le nga ma partua la ia mai hine sen pa tai mea ni me silo manuia oe ma le no fo ano ana umtana tato leina todo pitu tasi lima i matori numera na poli tato i meni apia polinga ia malunga le YouTube channel maua manoa wato po leo se bi inga pa pia i oe i lo wasa soi fo Pere pata wale o na whai mawhong wha leo po renga le Radio Samoa wha amnio a soi fōr mano le tātou tano ta māti nā o uso matua wha pinse o lamai nei whana weti o tau uman wha amnia
to waso I fua le so yanga lele li to pa popo nisi tau sanga sele so I fua maolai tātou manatua pea ia bea pe tātou e whai a lon fingano manuia te leo to waso I fua pesele moto. Oh
Tawi tole mai leo wa lua miru te ona tāna le tu lai manu. Ea, ona wina tu leo na tātou por klame toi whaola leo lua e alofa. Mātango pia po nei po, swinga po i. Ea mai se o nisi o po i pia tā leni a le tua. Ia mō tātou u malawa. Pātasi mai po i tasi o uso. Bāne pa ia manu sunga vai whale ia kopo. Ea, pāpea poi ia le tina, maale le pionga le tua ia ulata, ia kopo, sila mua, pāpea poi ia Sarah, Alicia, ia, sia nai o la alo na, ia, na pāponga poi, inga po neipo, so soani mai poi tātou por klame toi whaolaola, leo lua ia lofa, ia leo tāpena maisunga to ina ia Phil, Queenie Taana, ia, pāpea poi ne sunga ia toala, whaanga whanuu, i ne poia whiawhia wala mara tātou porkawi. Tō ala mara fotu, whao whanuu, i ne poi pōri tātou porklame, toi whao laola, leo nua i alofa, ai usi mai alau whaaponga Samoa. Toi whaatala whatu Samoa I lau whaafongaanga, whaamalo le soifua manuia, o lea whaua whaamanuia mai le tua I le neia whiawhi, e ui lava o loo iaitu langa o matangi malolosi I si o tātou si o manga, ai maua lunga le vi inga o le tua, o loo maua le tofi le mu I le neino whanga I eli teritonunga, o loo iai le tausinga ma le pui ngā lofa lo tātou o tua, ai a vea le neia vanoa mātou te whaata lofa tuai, ia le awhinga luenga o tātou por kalami masani o le toi whaolola le ulua I alofa I le whaafonga mai asi o tātou o tino. Ia I el tatanunga sa maua le awanoa le lei e whaatau nua I fui tā tapua inga o le neia sa I si o tātou la le nei vaenga o le lalolangi o lo tātou o tapua I atua I le atua. Whaafitai I le atua I awanoa o lo tātou mauai le tapua inga sa o loto. E au noa mani sai tia I tūla fono ma tūlanga whapena amu ia tātou, vi ia I lava la le atua I lo nā lofa ma lo nā ngale lei. E iel tatununga o lo maua e Samoa malava o lo mwhawna whaafunga mai I le neia fiafi, le manuia mai le atua, mātou te whaatalo whaatu, ma ta lia fia outou malava, e tātou te mafuta le tātou polkalame. Whaasoaina o whiang pa ia le atua, tātou whaitau, ma whaalongolongo, ai se I whaamanuia mai le tua, whaatalo whātu,
ia i le agaga fa'aloalo i lenei afiafi fa'amālo le soifua lau lelei fa'atalofa i tuā sinosina ia le talitonuga o se fa'amanuiaga lava lenei avanoa ua le mafai ona lava atu i malumalu tapua'i ia o lo'o maua lenei avanoa matagofie e tou te fa'afogafoga mai ai ia o tau mawhai fo'i ia le au whainga luenga e whaasoa atu le finangalo le atua ia mo ana whaamanuianga. Ma role o na sa i ele te tununga ua utou soifua i teimi o ti ngā mapuapua ngā o le soifua matua ia ai ma role o na sa i whaalango i le atua e maua ailo tātou whesoa soani. Whaafeiloa ia tu le whaalohalo i au whainga luenga te tofi le atua i sunga i whaafenga inga mo lātou whalatua i so se whata whaitaulanga. Ia o le mātou talo le nia fiafi. Ia ia le whaamlianga le atua a o tātou mafuta. Ia e le whaangaloina ia no whaanga o whalipuipui o lo iai ia Samoa o lo tuli ina whaasalanga. Aua tau te loto vai o lo sila mai le atua. Ia ma fesoa soani mai ai tātou, talo ia iai le whaamlianga le atua, ia au tātou mafuta i le neia fiafi. Ia o te tonu o whale mai, te tonu a inga o lo iai o lo maua i ngase whaingatā. Ia whaatalo whaatu ma whaafeilo i atu, o le mātou te talo, ia alofa mai le atua pa i mailo na mana fesoa soani, ia maua ai o tou, ia le mapu mai pōpua ngā mai. O le afiafi nei, ia e langona le ngang whaafitai, whaamanuia ina le tātou polkalame. Ia ua iai se au whaipese, ua tā pena mai le vi inga e a matai le tātou polkalame, whaatalofa whaafeilo iatu i le sunga ia vai whale, ia male whaletua ia ulata, ia whaapea fo i le no whaalo. Ia o le a utou whaafufonga i le whaonga ina fo i o anga waa mataleni o mea alofa mai le atua, e fesoa soani mai, e avatu ai fo i fe awe ala i vi inga, ia whaamanuia ina i lau whaafonga i le neia fiafi au le i langi ina le vi inga a mata il tātou pokalame. E watu lava le ngang whaatai sunga ia taito, sunga le awao. E ti ngā lava i le matangi ma wha, e susu mai lava le sunga i whaatau nuu o na tiute. E la ngone le ngang fia nia fiafi whai mai taito. Ia o te tari tūnu lava au ia i le sausia wha, sa o le taito. O lo tali tununga, po o a lava wha, o le mafua anga ya la yona le o mai a wha i nei le pito nei tātou, ma losi le telo te talo Samoa, ia mai wha manuia le atua le nei a fiafi, iei le tali tonunga o lau te talo ma lau te talo, e sola ili nei matangi o vaianu, ia ai usi lau wha afonga, o le alangina le viinga, a mata il tātou polkalame. Se forma i e malolo ai tasi lava le ala e mawhai ai tali tonu i lona suafa pa ia tu le forma i sini pa ia tu malolo ai ta silava le ala e mawhai ai
atu mamalolo ai pai atu le foma isini pai atu mamalolo ai sasilava le ala e mafai ai talitonu ilona suafa pai atu le foma isini pai atu mamalolo ai sasilava le ala e mafai ai talitonu ilona suafa talitonu ilona suafa Ia, pulo mai lo wao mo le tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi e fo i le vi inga ia te oe lo mātou o tua le lei. Whaafetai i lau ta inga lo lātou soifua mo lo mātou wola. Ua maua le nei maafutanga ta ua lava le nei a fiafi. Mātou te whaalongolongo, mātou te whaitau. Ia ma whaasoa ia ua fionga pa ia. E iei le tele tonunga. E lei lava sisi mea mātou te mau ai le mālosi whaaleanganga. Ua na o ua fionga pa ia lava. Talo le tua i whaamanuia le whaafonga anga Samoa. Whaamanuia fo i lau auna e ato ala le a whaasoa lo fina ngaro. Ai mai se fo i o lau so sani le whaitau wina o lau fionga pa ia. Ta talo le tua ia whaia mea uma. Maua lunga le vei inga o lau fio. Whaamangalo i mātou o ni au auna whaatau wa amaleanga sala. I lo suafa Yesu o te talo atua i nei. Amene. E ele tanto nunga sa mo wa suia fo ila mai mo nga mata mai mo mai ia mai to tono no foanga ese tono maota malawa o fale mai ia me se fo lungo le ala taringa su o le afiafi nisi fo o tafale o le lalolangi wa ese lava taimi ia wa leva le afiafi e pe o America fo i wa ia le midnight ia me se fo ni so tunu wa sa uni mapu mamalolo au mo mori mai le fa lo tu tele ma le fa la e au ile la unga le pese pe ona mata ngo fie nota mata te tele le ua au mai ai le vi inga pe ona langiina ia ele usa tu ina foi ia vai fale ma si ona fale tua ia ulata ma le no fa alo e ma wa lunga pe le vi inga o le tua ia fa popola is ma sama u foi fis a ma enga fa tauba ai fa lango lava ile pa yatu pa yane pa ifo pa mai o le fa unha mana le nganga e ala ilana upu ia fa pena ona ta fia iti nga o fa noanga o mai nisi foi o iai nganga le anga mate moni ia o na le upu lava le tua fa pena ona tato malo lo ye pe ona le ai se isina fo ifua na pa ia Yesu au ia ilana misiona i lungo le nei la langi ia whamanuia le atua sa mo i lau mai moa whaafonga mai le a whaina pe a whaapelo i eilau tuspa ia a whaifi o nau umana tuue e lo watali ima lo wafine i tono lau telefoni mo oele ta mamari tina matua ia vi ia le atua ia au le tusi whaitau pu lava foi la amo ia ise i nati me vela whaaleanganga molo so i fua ma le ola whaaleanganga ia le amo mai le tusi ale apostolo Ioane lona mata upe ono Ioane evangelia ia e na o se fulu mon tupu foi nei leina yo la ama fa onga ina o la tamu fai ise pu e fa matala ina ai yo ane lon mata upo ono ia o lona fai upo fast fulu male fitu ia fa ngata mai le fai upo limas fulu male iva le ola ama fai tau fela fola fo ia fa manu ia le tua i lau fa fonga i le fai tawina o afionga pa ia le tua yo ane lon mata upo ono
a lona fai upu e fas fulu ma le fitu e whangata ma le fai upu e 50 ma le iwa. O a fionga pa ia le atua e moni o te whai atu ia te o tau o le whātua mai ia te ua ia te ia le ola e whaavavau. O au o le a reto o le ola. Na a ai o tau ta maa le manai le vau, a ua oti i la tau. O le nei le a reto ua luifo mai le langi. Ai se ai ona le oti le oia. O au le a reto ola, na luifo mai le langi, pe a aise tasi i le nei a reto, o na ola i le oia e whaavavau. O le a reto foi o te avatua o lo tino lea, o te avatua maola o le lalolangi. O na whiwhina wa iai leo i uteia wa whapeane. E ma whai whape whea le nei tangata o na au mai o lona tino ia te i tātou. Tātou te a ai ai. O na whitalai atu leo o Iesu ia te i lātou e moni o te whai atu ia te o tou. A whaitou te le a ai i le tino le atali o le tangata. A le inu foi i lona toto. Ua le i to tonu ia te o tou le ola. O le ai i lo tino mainu i lo toto. Waia te ia le ola e whaavavau. O te toe whaatuina foi o ia i le aso ngata anga. Awa o lo tino o le mea ai e moni lea. O lo toto foi o le mea e inu moni lea. O le ai i lo tino mainu i lo toto. E tu mau o ia te au. O a o foi ia te ia. E whaapeo na soi fua le tama, wana awina mai au. O lo o ola fo iau i le tama, e whaapea foi o le ai ia te au, e ola lea ia te au. O le nei le a reto ua luifo mai le langi. E le pei o outou tamana a ai le manai, a ua oti i lātou. O le ai i le nei a reto e ola ia e whaavavau lava. O mea ia na whetalai mai ai Iesu, ina o ia i le sunako i Kapanaumi. Whaamanuia te le mai le atua i le fofonga ina manino ma le whaitau ina o ana fionga whauina. Nia a o susu ufo ia fionga whauina le atua ia i lau whaafonga mai moa mai sa moa i tūli manu matawhai fia o le lalolangi. Tauna ia pai mai le whaunga mana le anganga pa ia le tama le alo ma le anganga sa ia e maa lia i mawinga fionga mamana le atua. E matango fia upo le ola. A ola e fo i mo le kerisiano ua tau au ina papa u le whaatua tua ma tau au fo ina le susulu le la mepa o lona whaatua tua. O te no whamo o mawhau le tusi whaitau i le loloto o saunoanga ma le lenga lo tātua li whaaola. Le lava e tau mawhai e mamanu ina ai le au whaalongolongo. Whaatasi malona au so o fe momo wai. E whaalupe ina ai le a reto moni na fio mai lona tama i le langi. O le ae tala no atu le a reto i tangata whaalongolongo ma tangata tausitu la fono i uteia. Ai matua ne nefu ma whenumi ai la ngona o ta i uteia. Wala lātou lava wa ai a Yesu e tutusa ma i lātou o le atali o le kāmuta o le tama Maria. A o lea e whai mai o ia pe whaafea o na whaatutusa o ia. Ma le atua e whitau i ai le a reto o le ola. O te tōma natu foi i le whailoa inga a Yesu ma le whawhine i runga o le vai o Iakopo i Sukara. E te maua i le mata upo e whao le tusio Ioane Evangelia. A o le whai upo se fulu. Na matua ta utino a Yesu i le matua tapu o le whawhine o na fisopo a i tūmanga nuu a Samaria ma Iuteia. Na le whaatali a Yesu i le ta umanino atu i le whai upo se fulu lea o le Ioane o le mata upo e wha. Na wheta lai atua i lo Yesu i le whawhine i lungo le vai o Iakopo. Whai mai, ma i mau pe ana e loa le mea fua i fua le atua. Ma le fai atu ia te oe au mai ia se i o winu. O ne whamaile o le whai unga le whai upu na e se fulu ori. Ioane mange dialo mata upu e wha. Se manu ua e ole mai. O na o foa i ina atu le ia te oe o le vai ola. Tō mai tau mai e. Tai whape nā winga le.
so a faitau lea ai tali ale fafine famai le ai o ai oi e sili alo matou tamao ia kopo le na au mai ia te matou le nei vai puna ua feinu ai ngā tupulanga ma matou whanau e o ma le taimi nei ole au ngani whaatau anau la Yesu na ese loa la le la asanga na ui atua Yesu ma ia whaamatala ina loa i le loto le fafine le nei le ese ngā o le vai le ai sau ai malana kate i le vai puna le ai e utu ma whaamatala ina loa Yesu le whai upo se furu ma le tolu se furu ma le whaama le furu ma le lima whaafonga le ufaita wina o le mata upu le whaarutu se iane evangelia ua tali atu Yesu ua whaape atu ia te ia o le inu i le ne vai e toe fia inu ia a o se inu i le vai o te avatu ia te ia e le toe fia inu ia e whaavavau a o le vai o te avatua o te avatu ia te ia e avea i to tonu ia te ia o le vai puna e puna i lunga o le ola e whaavavau fato atua na ia ona display e Yesu le winga o le vai a o le ne nefu ale mafofau le fafine po fela o ia i le vai lea ona famai lo le fai upule e se furuma le lima le ola afaita wina e le usa o ne ia fiu fai upule suma lima o le Yohane le fa afofonga manino sa moa pa anga le tatou pokalame le toi fa ola le lua ia lofa ile momoli ina loa la Yesu le ese senga o le vai le sau i malana kate ma le vai lea e sau noa atu ai ngalo le fafine o le vai lea e sau noa atu le ua amata ona sisina ifo upu mamana lea e ia Yesu o ia o le vai puna o le ola whaafonga la fai po suma le lima ua fai mai le fafine ia te ia le ali ie au mai ia te a ule nā vai ina ia oule toi fia inu ina ia oule to e saufo i nei e utu vai. Le aisinga ma le asa monga. Ua langona le ese ngā o le vai wha le tino lea e tau mawhaina yaso whai so o sa moa. Tātou te whiinu ai. Awa o le vai o le whaatusa o le ola o le tino. O le ola fo i le o le tangata. O le whi aula lea na au mai le pese. E matua whi tau le leima le tō ma anga le whawhine se furu ma le lua tau sanga o whaape na o na alulo na tamao a inga i fō mai ese. Ai whai mai na langona le whawhine lea pe o na langi ina ai le vi inga a mata o lo tātou whaasoa. I le nei asu sa. Whamai nei loa le whawhine o le a ui mai e su i ta whaala o le ala lea e lata ane i a te ia. Nā lu atu le whawhine pa ngale ua le maua se awa noi luma. Ai whamai o le asamonga ma le tō maanga na ui mai tua o lona tai tau nunga sa moa. Whamai le langona ma le filosofia i le whaatua tua o le nei whawhine o se furu ma le lua tau sanga o whea ngai ma le puna toto i le whaaperetani o le pliling se tulou. Ua le utu le toto masa tulou ala u whaafongafonga. Ai o le taimi a whamai o lo manao, tau a o lo pai i le vaenga o le la e o Yesu. Le ai le vaenga le ta ua o le tupau. Po le tupau lo na of. Whamai o le taimi a na pai e le whawhine le tupau le. O le la e pito i lalo Yesu. Na suia i loa ma te pai tua, mai tau mai le ta ua e peo na langi ina le vi inga. O le misiona le langi e le ise taimi e toi fo i aitua. A toi fo i pe te paitua le ke riso i se mea. E iai le ta ua. E manatu ina ia aua. Ne i whano le soifua. Na lai ona toi te paitua Yesu ma fesiri no na au so. O ai na pai mai a tia. Who touches me? O ai le na pai mai i a tia. Ai tali pe teru. Yesu. O yola a fesiri mai nei. Le motu o tangata na feta omi mai. A o le te fesiri mai to tele na pai atu ia te oi. O le tali a le tangata wha le tino. Ai mai Yesu se le ai. E iai a le tangata na pai mai ai. Ua halu ese atu ai le mana na ia tia. Ua i loa ele neti na ua le lilo ia. Na halu wifo ai loa ma le tete mu. E fetau i le whaasanga atu o le i whaaola i luma. Ai ua to atuli mai le whawhine. Ma whaapalasi mai luma. O a ao Yesu. Le tō maanga e ui mai tua. O le ata o le loto whaanau nau. Ma le mana onga le tō maanga se i pa i maia o ta le lava.
Ai fai tauina le tala le fafine puna toto. Fa mai wa umatu lana tamau a inga i tangata su e mea. Pei fai o tu maanga ia tātou tau la sea ma fō mai. Tau te o tongi tu pe wa a iei fō mai, wa tau ngata fōi fō mai nei ona pō. A o tau la sea e umaloana fa mai lo tai au fa a. E fō e fa ma vai ele tātou. Fō pe fa ta ele mai. Ia tātou te leo wha sama noa tu lou le wha fonga ang. E o ma mea e tali ai pe a whai ua manuia le ngase. E wha ma vai wha pēnā le langona rwhina. Ua matu a onge mamativa. Le ngata e sa o le taimi. Sa o le mafuanga. Ai sa o le fō mai na ui i ai le tinane ua mativa. Wha asanga atu la i e sui luma. Au apu nou mai fō mai le tina. Mai tu la ia. Alu i lou a inga wa e ola i lou wha atua. Ua manuia le tangata na ui mai tua al fesili a e a tātou ia e fesanga i mane tala le lei. O le mata mata ia fionga mamana le tua. Pei o tangata fia ni uali na mana na oa i la tau pe o le tala i le tangata pupu. Alu watu fu isa taio i sa kaio i le maua so na avanoi i a Yesu. Na alu i loa e le suka moru. Ai se au, tangata fata, te tele me tangata tino, e se le puni tia le an watu o le tangata angasala. Ao le ale ata o sākaio. Na wha manu ia ina. Tepa ia Yesu. Sau ia o ilalo. O te whai atu ia te oe i le asole nei. Tate feilo hai ma oe i lo fale. E ese le tā ua, ese ale tumutumo tāpua, inga masa ilinga, ai ale tangata, e whetau i ai la unga, e susunga pa u i ai le au whaingaruanga tutofi e le atua. Pei fai o le wheau, onga le neia fiafi e peo na mawhaita uina. O le ua au mai aisa e mai moanga i le ata o lea, a reto moni mai le langi. Fa mare fai upu mua i le fai upu e faso ma le fitu, o le Ioane le olon mata upu e ono. E moni o te whai atu i ate o tau, o le whaatotua mai i ate au ua i ate ia le ola e whaavavau. Mai tau mai nota ia a mata i saunoanga Yesu, e moni. A tau whaarua se ngangana whaapea e saunoa i ai, se tangata o le atua i le whenga tuai, a e mise lava ia Yesu, o lo o tau mai ai se vaenga pito i sili o na tāua i le fina ngalo o le atua, po o Yesu e ala i le wheau, na sawa o i o le ave wheau i le neila rolang. Ta ua i o le wheau momori, ua i ate ia le ola e whaavavau. Whamailo le whai upu lava na e whaasuma le varu. O hau o le areto o le ola. Le au matua tau tino a Yesu i le au whaalongolongo, ma le au tausi tū la fono, le au su e maseia o le au iuteia, ma le au sakuteia, o tangata e manino mamana malama le tūla fono. Whameleo le whai upo e whasu ma le iwa, na a aie o tauta male mana i le vau, a ua oti i la tau. O lea ua sa unua Yesu e tawa vae ma whaatu langa le ese esenga o le manai lea e pe o le whatu koriano. Lea na fia a ai ma mui ai a moselo la tau taitai. Ana whamai na fesili matatalo mose i le atua, ai whaapalasi mai ai le manai lea whamai e la poto e pe o se whatu koriano e tā ua o le manai ai palasi mai lava o umona kuka mai e le atua. O le ufofongia mani matautia lea palasi mai lava le manai le teime o le whenga tuai ua mela. Lea la ua tuai whaamanatu o Yesu le whenga fo, wata la fo ia o le whenga tuai na a aie o tauta male manai le vau a ua oti i la tau. Tau mai tau mai la le winga lo loto lea. Se isui la so tau whaafonga. I le isi vaenga le tau mawhai Yesu e tata i eile mai moanga. A ta ngata whaale i longa. Ma le au tau moli lea e tu tū mai a o feta laima nino atu i aile ke wiso. Whai upo e lima se furu whaamoni. O le nei le a reto ua wifo mai le langi. Ai se ai. Ona le oti le oia. E i aile fesili pe a e mai moama. Tu lo loto i lo fina ngalo. Tangata ia na fetala ia Yesu, ia hau ngā senturi au ia le misiona na taase ia Yesu, ua leva na feoti. Ai te tauna e maa malama i le winga moni o le fai upule lima sifuru.
O le nei le areto ua ruifo mai le langi, ai se ai ona le oti le o ia. Tau loa le winga le, ua lewa na mari liu ma feoti tangata ia na tanoa, ma lele ma sau noa ia Yesu. Ai o le winga faa le nganga le aitala noa atua Yesu, pe e te oti, i le tukunga mauma e malolo, o le talia o le areto le ola le ana fetalaia Yesu, e toi faatu wina ai oe, i le aso, o le toi a fio faadua mai, o le mana i lilo ma le areto moni mai le atua. Fa mai le fai upo e limas furman tasi usi lau faafonga. O hau le areto ola na aluifo mai le langi, pe a aise tasi i le nei areto, o na ola i le o ia e faavavau. O le areto foi o te avatua, o lo tino lea, o te avatua ma ola o le lalolangi. Ma fau file mule ne yafi. A o e, fea ngai mani ngase onga, ua iso ai tau la sea. Ua iso ai foi la au faatua tua po le au fai lotu e tatalo e tu ina atu, ma fata atu o tātou mai ese i lea aso ma leva yaso. Ma ua le ila i fo i fuala au matui. Ma sa i linga i le to mai ma le sila fia o li i matamaita i fo mai. A o le ufa mai fa matalanga Yesu, ai se ai le areto ola. O tau mai tau mai le winga o le fai upulea na o fai tau ina e lima se furu, ai fas furu mare iwa. Le manai e faatusa na ai ai o tau tama, o le manai e palasi mai ua vela se tulou. A o lea la ua to e sau noa Yesu, e le tutusa le manai lea na fetangisi e tuai le nuu, e ai a umanei se tulou. A o lea ua to e au mai e le tua, le ata o le faa moenga i le lumanai, pe e te oti ma o malo loi le pole nei, po o hata e ao, po o le ase taimi. E toi whaangua oe, e le manai o le ola, lea sa tātou whaalongo iai, i a fionga whaauina le tua, e pei fo i o le whi au i le neipo. O au le areto ola na luifo mai le langi, pe a aise tasi le nei areto, o na ola le o ia e whaavavau. O le areto foi o te avatua, o lo utino lea, o te avatua maola, o le lalolangi. E le o se areto mona o se ekalesia, mona o se ngangana, e tasi pena o sa mo isi sifo ma sa mo isi sae, o le areto le ola, na au maia mai le langi, masisina lona toto i Kalevario, o le whaaola tanga o le areto ola, mo sa moa ma le lalolangi atoa, tātou te toe tutu mai ai o tātou tunga mau, po o tātou moenga pe a whai e fio mai Yesu, a ua tātou feoti, ina ua muai ta lia le areto ola e whaavavau. Ai le ngata ilea, o le tāua, e ola ai tangata uma, le atua e le whaapito. Fa mai leo le fai upo e limas furma le tonu ona fetala yatu leo o Yesu ya te ila tou e moni o te fai yatu ya te o tou a fai tou te le a ai i le tino o le atali o le tangata a le inu fo i lona toto ua le to tonu ya te o tou le ola e whaavavau le wa au maia le tā ua o le a reto ma le toto a le tātou te whaamanatuina i aso sa whaamanatunga, sa pati a tātou tāpua inga. E whai mai, pētou te ai, pētou te inu, i a whai lea ma whaamanatunga i aso uma, lea. Le areto hola la lea na whetala i Yesu. E ua maliu, a e le i oti le areto le ola. O le ata o le tanu mia o Yesu i le tuunga mauma, tuu i le tuunga mauna, fo i le papa, whamai e le tuuina mo i se tasi. O le ata o le whaawa, onga o le atua e le o se atua oti. E le o se keriso oti. A o le whaawa onga o Yesu, e tau ia satani o ia e pule i le tuunga mauma le oti. Ne ala ua fio atu e whaima pulu vanga, i le fale feta whai moni e le i, wina ni lima nga sala, aena wina i a au mamana o lo tātou atua i le langi. Ne ala ua tātou manuia i le nei tū la fiafi. Whamaido le vāenga,
o le ua pa ua tu ia te au fai upule lima sifumule lua ona fefina wa ilea o iutaia ua whapeane e mawhaia whape fea ene nei tangata ona au mai olo na tino ia te tātou te aie tautou mai tau wina mai sa moa pa anga ale toi fa aula ola le ua ia lo fale fefina wa inga le ua whaia ia o ta iutaia e manino lele e whawhewhiona wha mai a mailo na tino tātou te aie le ai ma se senga pe a mauso wa vanoa e te whai tau ele mata upu e tolu o le Iohane Evangelia. Veta lenga Yesu ya Nikotemo e ao na toi whanau fo wina oi a e tali le whai pule o io le o tūla fono o ia fo le whai fe au ma Yesu e whawhiona u toi o file manava o lo tina e toi whanau mai ai wha le tino a o saunuanga mamana o le born again o le toi whanau fo wina a whapena umarfi fina o inga le whai upule lima suma le lua pe foringa ua manatu le au iutaia mata iutaia ua whaatu whanua se tu rousau noanga mamale lenga le langi e ala ilo latou te riso po le au hao a le ua sau noa moni a Yesu ai se le ta lia lona tino malona toto o le areto ola ma le vai manino ola le amai le atua e le maua ia le ola e whaavavau pe o le whetalainga a Yesu ilana te talo le Iohanes fuma le fitu alona fai upe tolu pe a mauso ua manoa o le ola e whaavavau fo ile nei ia la tauta lia oe le atua moni e toatasi a toa malena e au na mai o ke riso Yesu le ola e whaavavau e leva aia e o tātou mata ai whaafetai i le atua wha maoni lea ua liu i le tangata e ala mailona alo pele e toatasi lea ua tātou mata e pe ole mori mauale beloved disciple lea o Yesu o Iohane whamai na ia na lātou pai ai na lātou tango iai i le a reto le ola a o ia foi o le ola e whaavavau whaafonga lai le whai upu e lima sifuruma le lima le ola a o i le tātou whaitau a o ngana atu Yesu i ngana o le ola ngana wha le nganga a o mawhau le au iutaia ma le au whaalongolongo o la e tumu le wha tino whaafonga le whai upu e lima suma le lima awa o lo tino o le mea ai moni lea o lo toto foi o le mea inu moni lea amene whai ngata ia pe a whaapea tātou te o tā la i le tuspa ia ini nu uele i whaalongo mua i le tala le lei lono winga e matua le ise ola e totoa i se tulou i se nu uele i o ia le tala le lei a tātou o atu tātou whaapea atu e pi o saunoanga ia Yesu e a ai i le tino mainu i le toto o Yesu a le o tātou i loa i le fe alo whai o le misiona le langi ua matua atu usa oa i fina ngalo ma a ai o tangata ina ia tāpena ina i lātou wa pe oti ma ave esele mana vaola le atua ai ai le wha moenga i loutunga mau i le aso e toia fioma i ai le areto moni o le a vai manino o le vine moni lea o Yesu ma toe wha ngua oe na e talia ma e tali sua i le paseka e ala i le areto ma le toto pa ia o le vai inu moni lea mai le langi. Whamailo le, whamatalanga le whai upo e lima sufuma le ono o le ai lo tino ma inu i lo toto e tu mau o ia ia te au o hau fo ia te ia. Le upu lea whaperita ni o le remain. Le fo ia taha ua i le Iohane lea sifuru bali lima, le tala o le vine moni. Au lona fai upo e lima. Whamai whamtalanga Yesu le Iohane suma lima au lona fai upo e lima. O hau nei o le vine o la o tau. Ta ua ia. O se tu mau ia te hau mahau ia te ia o ia lava e fua tele mai. Wa e le mawhai e o tau na whai o se me tasi pe a hau pe a tau le ia te ia o ta tau fo ia ke riso pe a le ia te ta tau Yesu. Le ta ua o le upo le communication o le feso o ta inga a le la i le vine moni o na fua tele mai lea. Ai le ngata ilea, whamai e toi teu e ia atili, ina ia fua atili mai pea. Le ata o le fiso o ta inga le kerisiano. A o le ua toi mo moli mai le fai upule lima sifuruma le lima. A waha o lo utino o le mea e ai moni lea. O lo toto foi o le mea e inu moni lea. Lono inga e le uma. E whaavavau. Le ata ma le tala anga.
o le whaaolatanga na alofa mai ai le atua, le unconditional love o le atua mo le lalolangi o iloa mai le iloa le atua, o taritonu mai le whaatua tua i le atua. E susuru i ailo na la, e palasi fo i ai le timu le atua, i taritonu mai le taritonu i le atua. A olona ese esenga, a fio mai la le areto le ola, i le aso le famale mate yo lusu mal fafa i poetori su male ono o le aso male tu aso i le lo ese tas ma Yesu e o lava i se angelu wana o ia lava ese senga la e matala ma ai i la to uma ma si itia i le aso e fio ma ia Yesu a o ena le talia ma le fia e tofo i le areto ola ma inu i le toto le areto ola e toi fano i la to le pupula o le siri ese ma le mamalu o le atua. Whaafonga lai le whai upo e 5 suma le fitu a tātou anga tu tau whai unga le tātou whaasoa. E whaapei o na soifua o le tamaa wana a wina mai a, o lo ola fo ia o i le tamaa, e whaapea fo i o le ai i a te au, e ola lea i a te au. E leo tau mawhai e suila na misiona, e tau sona le lei, ai ngalo i lona tamai ana le feau. Tau te mai tauina le whai upule 5 suma le fitu, o loo momoli lava Yesu lana misiona o ia lava o le ave feau, a o lona tama o ia e ona le feau. A o le manuia foi o lona misiona, pe a le whaalango i le paua lea mai lona tama. E whaapei o na soifua o le tama, ua na awina mai au, o lo ola fo iau i le tama e whaapea foi o le ai i a te au e ola lea i a te au. O le tāu o le misiona le langi e tu mua i tutusa le ata lii malona tama. Yesu malona tama. Ai o le atua fo i e launga ta sia whaatasi ti tangata ua fuli leo langa wha ai kupito ma ua surrender atu leo langa whaia ina. Ona tutusa leo le tangata le sila fanga le langi ina ua iata lia le areto moni ma le waina moni o Yesu le ana liutino tangata. Whamai ole ma le whai upu e 5 sifun ma le valu a tātou anga i atu le whai upu muri e 5 sifun ma le iwa whafonga le whai upu e 5 sifun ma le valu. O le nei le areto wa haluifo mai le langi e le pei o outou tamana a aile manai a ua oti i lātou. O le ai le nei areto e ola ia e whaavavau lava. Vi ia le atua, whaamanuina le suafa o le atua, o mai tau mai e pe ona o le alo mamao, i le momori ina atu o le wheau i lo fina ngalo. Ao e whaafonga mai, le whaua toi whaamanatua e Yesu po le au hao i le au, i utaia ma le au whaalongolongo, whaatasi malona au so. Whamai o le nei le areto waluifo mai le langi e le pei o toutama, na ai le mana ia ua oti la tou o le ai le nei areto e ola ia e whaavavau lava. Le lava e matua whaamanatu le ese esenga o le mana na ai o la tou tamana fe oti uma i le vau. Ai whaafitai le au ngā tupulanga le ana whitalai le atua ia mose. Se furuiva tau sanga na ilalo i la tou la e sopo i atu i oritana a ua sui fo le taitai ua le o mose. A o Yosua. Ese afu fuanga le atua. Le alawa au mai mo i tātou sa moa. Ona whamai lo le alwhai upo e 5 sifun ma le iwa. O mea ia na whetala iai Yesu ina o ia i le su nako i kapa na umi. Le whe au mo mori fo i o le maa lama ua tuana i atu. Sa susunga pa ua ile au whaingalo ngato tofia le atua. Mai lava le tusio. Ke nese se ia o ina ta puni le tuse o whaalinga e tasi ale mori mauolo o ngā tu tonu ai le awhionga pa i ale atua o le ata o le areto ola o le ata o le tala le lei e whaavavau o le ata o le tama na valo ia le ana sau e suitu langa ia te au le tangata angasala mai tātou o tangata mata ngama le pispisia i le angasala au ato e sau maa fio mai o ia o le areto ola. O ia o le vai manino o le ola. Tātou te inu i lona toto ma tātou ai lona tino. E mana tua i pea le whaaola tanga taungata.
na saunia ele langi I lona lava soifua e ala I lona alu pele e toatasi ona fa mai lo le Ioane tolu fa ipes fulu male ono ina ia le fana o se tasi a ia tato iai uma I le langi male ola e fa sa mo ai mai se ona yo tato matua o pa anga masani da soifua matutua mai se foi le au finga ruenga malo lo mai le ngaruenga pa ia le tua le soifua o matua tatalo ia iai le areto le ola I lo fina ngalo malo loto nisi foi o mai mo mai Amerika Hawaii Australia New Zealand nei ma Samoa na lua me sa tu moto le Pasifika fa mata le ole afia finei e te talia ile areto ola na maliu mai le langi ona ole fa moe moe ole atua ina ia o ngā tonu le areto ola o Yesu I lo soifua malo olanga tātou te ai ma tātou feinu ai I le ata o le paseka o le whaamanetunga I lea aso sa ma lea aso sa I lea fo isa pati ma lea sa pati e whaamanatu ma iei pēr lea lofa sidi sida o le langi ina ia le whano mama umau se soifua a ia tātou iei umai le langi fōu ma le lalo langi fōu pe a fio whaalua mai le areto ona le areto ola ma le areto moni mai le atua I le langi I le aso e le iloa e se tas whaamanuia le atua sa moa I whaiva o le vai aso fōu whaamanuia fō I le atua ia I le iaio na ia tātou whanau I le vai aso lona lua o le lātou tuanga ia au sauni le tātou au whaipese langi ina le vi inga whai whaamanuia le atua sa moa I lau mai moanga ma le sauni atu I malo longa o le nei pō Whaamanuia fo I le atua, I le matua taulangi sunga ia teito, le whale tua male no whaalo, no whaato o le ea kālesia. Whaamanuia fo I le uso ia vai whale, ma le whale tua ia urata ma le no whaalo, mai se fo le uso a one ia fiu, mai se fo le au whai ngā ruenga lo o mai moa ma tapu tapu ai mai. Whaamanuia le atua I nisi o Paul Kalame muri muri mai ne nea fiafi, e ai le talitonunga, ia atonu le ia se tala ua ngalo o na mawha leo le matua taulangi, ia o le amisi le tātou pokalame le aso sa. Ono te malanga I sa moa I le vai aso le nei. Ia ono le vala au le oti se tina matua fo I so mātou a inga. Ona tātou toi whiloa ia I le aso sa atu I ona tua. He leo le aso sa leo le asau nei au le aso sa muri muri o le nei masina. Wha marulu atua I le alo tātou mativa. Ai au tia lo I tātou I pe le mamai le malanga sa ua le oti. Tātou te awawa ma o le mativa, ai tātou te o lava, e whisa ngai a inga o siosi le lei, ona o e pe lei le bala au le oti whaamanuia le atua sa moa, siri lau le whaamanuia le atua, I lau whaafonga fonga mai, I le nei afia, whaamanuia le atua, I lau whaalongo longo mai le vi inga, a mai a le vi inga, ona o saunia leo le tātou talo whai. O tole lai so o te ai I a o lo fa ola o le na lo
Io e wa moni le nevi inga. Pe a o ina ngoto le la o le aso muli muli avi ese aile mana vaola i le soifua ma le olo le tangata. Ia oti ma le mautinoa ua ai ma tofo i le areto moni mai le langi. Ina ia mātou toiva ai atu i le aso e susulu mai ai le malama masidi o le langi ma le uleo e whapea mai. Lo uatalii, lo uafafine, la ufanau. Ulu fale mai ai le fia o lo oli. Ai mātou alalanga atu ma le oli oli. Whapea nao na mātou whaataritari atu i lo mātou atua. Ua leva o na mātou whaatari ai wa fio mai i ao le langi. Samoai, mātou tuuina atu ta masa moa i lau whaafafonga ma lau silafanga i tūlanga o le tapisa o whainga sa tani le lalo langi le toto masa ai tauan whewaiwaya inga le afu sa mātou tala pe ana lulu ina lau whanua o New Zealand i le vainga le au wa ai tau i le wha na whaapea e tau nuulo na mālosi lau whanua o New Zealand i le mālama o tuana i whaatetele ina atai au ai o le mana o le tatalo le au whaatuatua e whaalo longo i aile matangi ma pe au fe ai o le basa. Whaafetai ta mai lo alofa. Whaafetai mo le neivi inga. O lo mātou lea wha moe moe ta mā. I le tae ao le toi tutu, le tae ao le manu malo. E te fio mai ai. Ma si itia i mātou i le langi fōu. Ma le nuu e tū mau e whaavavau. Mātou te nofo tupu whaatasi ma lau fio. Wa mātou tangata au mau. Ma le ta se i le nei fonga e ele. Whamanuia sa moi turi manu e fio le lalo langi o e ua mai mua mai. Whamanuia fo i le au fai pese. Whamanuia fo i le porkalame masani. Whamanuia fo i a teito ma le tiute whai o le nei po. Ia tai mātou lo mātou atu i rungo ala i le po uri uri o le po ngisao le po. Ave ta avale ma mua atu lo wanganga ta mata. Unu umale manuia fo i le vi inga i lo sua. Fata mapea e fio me se taimi o le nei po. Ia e ta lia i mātou lo malo. Una o lo suafa Yesu. Ua mātou ole ma whaafitai e tuai nei. Amen. Amen. Oh
Finau pea, si whonga mani o pi IPC mai Newton, pa mai atu ai fo le tātou proklame pe on pa whonga mano le tunu toi whaolola, le unwa i alofa, te pena ina e sunga to ina ia Piu Kuini, ta ana man sunga to ina ia to ana man fotu pa no, ia me se fo i le special choir le pe on pa whonga mano le tātou tunu, pa tai tā reni o whaonga ina, le sunga ia mai whale Iakopo, ma le wharitua ia Urata Iakopo, ia mana i o la alo ia Sinamua, Sarah, ma le hia, ia pe ona whaponga mātango fia. Matu pa mano ma whaptai, o le patasi mai le po, sui ngai po le tātou Paul Kalame, ia whaia moribi inga o lo tātou tua, manuia po ia tui lungo ana. Whaponga po le Paul Kalame, i se taimi o lumo, pe ona sirpia le whaaleoina po i o le tu oai po i o le atunuu, ona o se bala au pa ia po i tāsi o ainga, ia pa mai se pele nganga o le li, tātou lama le tu la iwa, tā pena mai sunga ia pasta titi sal pea mar per toi atandi tātou porka me e manu mano le moni, patalavatu ia Maria Manu Leua, ia mano le va mai pa pena po ia sila, lai pa inga venga mai le civic admin, ia mano la manga lue ma pa po mai sila, ia lo fatu manu inga venga le fiafi, ia pa peina po ia no kise, Manu Leua, ia oi fo i Malaysia. Le fiu talamoni ia abe po ia Elisabetta tuitea moni ia le ngatai lea wai fo i lato umai ana maputa mai nei taimi ia tompai atu po tato proklame ia malesunga ia Mikaele Futi wa tolo no ono sulima ia o pinge aulo la kamale ono sulima tau sanga o vinga po le tua toi pa popo nis tau sanga stele lo soifua Mikaele Futi wa tole ono sulima ia o kala po lo pinge ia leo tape na mai ba statisi salpea ma le palto ia tani al tato proklame manu malo le moni.
ai Mea lele E fia fia ai Ato poi Ma mea tina E tatau Na luera ai Ule ai E lele ai Lele ya Saua au mai Se pong mani le kale sia papa tonga ke siana Samoa mai marewa le tamai wo moa limba mara biru te mate le tulaiva te tono lo mria lava le maro le tato tono u leanga le mai o lo tato tua maro li lo tapo inga ta pena po I mano longa ya lo te la taito mo te malawa mai se o tu asinsina au pengar venga tofi ya e o lamba nai whana witi ia pamunia le li tato mo pe lon fi le mo ia tato fa tua le le ia sa uma e le li e le se me pantai le li me talo to pingalo mo tato loto le fa tua tandi ale li na lo pingalo ma le loto taito e fia sila e le pauale ia tato mo pe fa tua tato tato e le ia le ia sa uma Padalawatu ya le tiu, tano moni o pena po ya no kise marewa, le ngata leo sia liko, ia se po ia fale nolus, ia malato ainga pa aptai, le anga le mai, mano pa anga, le po pa aptai atu a fale nolus ma le ainga, manuia po le pasonga le piapi, au se mea lau pa ponga leu tapena mai pasta, titi sa le pea, ma pare tua ya tania le tato por klame, Manu malo le upomoni. Smaila wa ponga Samoa. Praise the Lord. We worship you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Pe alula valenia fiafi. O mātou whawhetai ama. Whamanu atu ilo walofa tu noatama. O mātou mautino o lavalo o mātou atu wae. E onge upul tangata. Le mawhai ona whatu saina pe whamatalaina tama. E talia mai lo mātou atu a se whawhetai, whataua. Ono le loto ua malia ilo walofa tu noa. Whafta ia laua fio leo noi mea uma, taimi uma, le ne fo iaso. E fiafi le amateina, si o lawa ina whaikuina tamale pol kalame, o lo walofa.
tu noa mo Samoa. Nā le whaaftai ma le whamauraro. Alleluia. Whaafilo i se manoonga whamalia i se ngā lalo. Whasaloto i se loto o mawhatia si tia ni a venga ngau sia ni amo. Le mana o lau upu le ne fiafi. Whinga o yo ia ilo nganga pa ia wha ngā ina ile o lai whatowa. Siri o wala siri e se lo walofa tuno. Lofi na ngalo lofa e whatonu ai leo le loto le tangata. Malu pui pui au tangata yo au lofa. O le vi inga fo ia te oi nei maso o ma whafte tele tama. Ia vi oi. Ala ia Yesu le whaftai. Amene mamene. Alleluia. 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 Le ni foi tula le fiafi. Ye oli lava le loto fa nga ina le o fatau va. Ye fa pena ona o mole toi foi le fatalo fa felo ia tu tato por kalami e manu malo le upomoni. Se o tato atu no pele ile ne fiafi. So fu manu ia le lo fa malanga le o le atua. Fatalo fa toi foi. Susunga fa fengainga ma fa tua. Au sina o Samoa. Tamama tina matua se ia o lava ia lo mafana witi fatalo fatu foi tatu pa anga masani he lo fa pena ona manatua le nei por kalami fa nga ina lo ona fata va o titi salipia so fu manuia fatalo fatu foi tatu viewers e lunga Facebook le YouTube yo fe lava lo a whatsuile tautua le nei ala leo fatalo fatu Fatalo fatu fo leo au nei a taito. Tu le fo le nea fiafi, ma lo le fo lau, ma lo le unsai, famani e tele le atu e lau sunga ma le ainga. Fatalo fatu foi, le uso le nea fiafi. Samoa Australia ia fa peni usila nei. Ma lo le ngalue mo le atua mo le finangalo. Ma lo le o la fatu atua, ma lo le alofa i le atua. So fu manuia ile alofa malanga le o tato atua. Amen. Iona la silo la fatalo fale ne afiafi. Sunga ya titi salipia. Le avia mafia o le atua le ne afiafi. Fatau va alava o ia. Taitonu faunga mano le atua. Lo mawai pea le malo si fale anganga. Tau alanga le upo ma le afionga pa ia le atua. Fa manuia tele le atua fa fonga si o tato atunu. Ile ne afiafi. Ia. Pena fo ile sunga ya titi salipia wale tau mulmuli lupo le atua. Vi yeleli. Praise the Lord. Yeleli. Praise the Lord. Yeah. So if manuia le lofo tama. Talofo mai dia. O fale o tafa talofo ne fiafi na tia lo tato fatoa. Tolu fitu te se lima i tolu numero faina e vala au mai ai. Avanoa ele au maua. Avanoa ia mo so se sa moe mana mia. Lefe so soani o na tūlanga. Ia. Honi me te fia malam la maritus pa ia markinese o le whalinga. O le tūlanga. Ia pe te tau, pe le te tau. E lefe siningia le loto. O le mea ua mauti noa ia e tō te leo tātou tanganta o loo alu i le mongi. Muli tau ia i se whatonunga o se whamtalanga. E le ngata ni tua a ia poni tua a o mawai. Ia o na alua i ale. O na ngā loo i ale whapenga ai o le mea ua mauti noa e whesiringe i eipo whea o wheolo ta o toile loto o le talitonunga e tu sai mareupa le tua. Ia e eila le meku. O le tōtele, I came across with a lot of people, e sau le tali, o se tali e la ngona i pēr le lofa, ai lea whaina, o le a, tau walanga pelu po le tua, ia le li, wha leo pēr le lofa le tua, na ua te talatu le tatu lainga, ia le li, praise the Lord, tātu te mafutai, tolu fitu tasi lima iwa tolu, ia pia e mana mia le fiso swani le nganga whalalo e lo na wirka ko wala ungo e mo mai fatalo fatu le nganga whalalo sunga titi mal
tua malo se fo mo langi malo fa malo. Tu lepa. No ka ku ko velo ai de. No ka ku ko foi marca ku waso masangi, malo se fo mo ngi toloso, tulo. Malo. Le fa ol mole ati ti o i pe amo se vano. Last week na umtata no fa longo man se ai fa lo tu na confuse ai stanga ta pe se vano tu fa mtala wili tu ai tam ta puna. Se dua postolo minute. La confuse ai ngata lua fa longa na ta o man fe ai pe se vano pe ali no ta por kala me man ma lo pu moni te ma mlamba le ya will confuse him ta. Ja, wie er daar le fine. Ja, I'm wonga minu ke lua pe kol. Ja, okay, ja. Ora mesmo mo fa o man fa na ta mo fa linga suto so mai. Lua fa longa man fa na ta o mai fa longa na lua. Fa linga suto fo pesul valu. So mai te tanga calculate le fa linga o man fa ai. So mai it comes to 666. You know, we got that at the reason na. To work that out so mai. Le work out ngor mena so mai. O tu spaena lo mi le nganga eleni malingana e pelwa ingana na tu sa to fumta tu si mo fa numela yo na uta for example fa pe o C letter C o le limbas fulu a le la selau a fa popola fa numela na selau limbas fulu o le ngola na C ya la fa pe ngala e ka go we ta le ngol le anti riso pe fa ro mo te mulmuli. If it comes to 666 o winga o le anti riso na ia nga ola fa ona ngoi no o numero tangata match number 6 Ja. al numero le tu al numero fitu numero yesu numero valu numero satan yo futur al numero tangata na le family no numero tangata anyway pa maila ole me o tipo poleva vola fa lo ngole no ele o santi kerisho bangada mo fa ina tama to se afi mo le langi o le mena la eta mo foi pesuto foi mai fa ina foi le antikristo fa ina to foi afi mo le langi ala titi lo tanga ta uma Ja. o fa lo mo mola fa mai le fa foi pesulo no fa mai e fa ta le tanga ta u mo la vale fa pitona tanga ta se la edu po tanga ta fa mai valanga mo nu a to mali sidi o e polonga mo sa loto o e ma o lo mai matativa le fa ma lo si la tu te telia ina fa longo man fai ina ele fa ona fa ta o tu pe fa ta o mai Ja. tu será fa ka de microchip le ya sonei tu sa tu pe mo le la fa nga la lang e ya o le la lang kama o microchip is a one stop shop o le uma information about your banking information was fa now or the medical records in private fa the travel life. Everything. Everything. It's a one-stop shop. Kus famela. Every time you cancel your credit cards, your postcards. No fafi tauri nei fafi tauri mo. No fai na nga uya tangata lau pin number. Fafi tauri no lua. Em fai na nga uya lau card, a fai pay wave lau card. Ia sa lo ko nga uya tu pe. Ala kire lo. Yo le smartphone em fai na nga ulo le card. Na le nga la ile tu fa fai card fo. O le smartphone a fi wa ia ulo card ya lua. E lusi mo information na fafi tauri la na le e ala na fo la wa le fo me ma ko chip. Na ia ave se lo mo le tu fa ni ka nga fa ma ko chip. Fa mai la. Ole excuse le fa nga tanga tia so ne fa mai il fa nga ina ma so mai it's convenient. Ja. A fa sa mo fa ngo fi. Fa ngo fi. Ala tu tele lo. Ole tu a le mala o tangata pe le la famta la tu ia mala o tangata pe tele ni fa longo mo fi. La huita mo le fa linga ho fa ta tu su lo no fa lu su lim fa mai. E ile ala fa dinga mo sa o tangata. E mo muliane fa no pe o ti ai. Le nga wangi se ki ka ko kambale on ba ko ti. Ja. Mo le sim. E kasi ale e tasi a na te fa wa lo so no. E tasi ale le meta wa fa ye me o mona o le pafi. So I think let us seal with that. Well, so o Charlton, or the time you introduce my le market when we have a stock market crash, the next time we have a stock market crash, that's when they'll introduce the microchip officially.
o ia pangi masue kena o la konga le kaula mo le developing o microchip kuso over kusela wa tangata la wala to tele ina le microchip I aso dei o tele la microchip la o le fama I pole tele o le tongi vale o pen le dot o ia pangi la o la ko foi ben happy o le kongi o le pengi le la po o microchip e tolu rama fo anglele tamal tu spoye awani tele ina le microchip fama ma fo mo a tele ina Ola inu miele il fai poi le palinga sul fa fai poi vera fa mai italiano il macotip ola inu miele to asa le tua ma e uno tua ile afi ke yo that's how no fo hotel se oli na ta mai na al ma fo na lua italiano il man fa ro na ai ola oso ni pala le tele mani le pela lo tino le TPP fa lo na ta mo fa ringa suro no fa po lua ma fa lo no tolu fa mai no fa lo la fa pilo lima polo mau I fa le mo sua fo Yesu fa ringa lu su lu fa po fa fa mai ata tu mo no fa le tu si la mai le tu il sua fo Yesu ta to mau ale lo ma ko ti poni fa sa lo fa pesinisi o fa salonga nei o me la usu fa salonga nei o me la tutu pe afio mai Yesu na tupu lo sitianga le sitia I tangata mali liu ya Yesu tangata la fe o la Yesu termina na mata lo tribulation period fitu ta sanga ata matani lo iva fa polo sulfit o le vaenga na lete avatu le ya of sonolo suga ya na te fa fonga fu ya tatu por kalamina vai atu telo mea so ele nga tia foi ai ole tu ina ia ole tu ta ua ia mantua tanto e lema foi no lo pala ina fantasia le tu ona tangata ia ma por kalamina le tu ai ma kwa I feilo ia kanga kale ma ta uma tangata le o mana ia le tu ai misel mali wo Yesu so vaenga ia mani noi tanto ia o mo pela tala titi fa mole ia fa mai la usono ole tribulation period, 70 tribulation period. E fast for lua masina na ta mo le. That's 3.5, yeah. Ela pulele atikeriso la leader ele one world government. E mo la le fito sanga. Ona fio mo lo fa lo Yesu mo le Yesu le mo fo la lang fo wala fa o mo tia la lang to ele afi. E ta mo beter we e lo beter fo petolo fo pesful. Ona rain dole Yesu mo le afita sanga ai lokasa tani mo le afita sanga yeah le falinga ai lusful ia o mo le afita sanga tu tala mai le sa tani fa ta si mai la to ile I o le sitianga la to fo le o fa I Jerusalem fo a ta la storia si mai langi fa mo ti la to le una sa tani mo le o fa lu na tanga le o fa lu ia pe o le men na le la mai la ole e te talia lor le falo con mansai e te alu se uli mai le faina na tu eso ava no vanga na o tanga tu ave se le falo con mansai mo lo dino na mo le so ava no ja Vieleri o mai me kau so sorry pe mo na o da sa suena ja Vieleri maloa fa malo foi le saidi ja Vieleri e ua mea umouso ya o le tala tu spa iolo nga lue fa lilo nga luenga ana podiuli ana na lilo si ya vesea le lo fa la velave ya o le fa la velave lo tala no le tino kebiso ya po tanga te salamo moni ma fa tua ya Yesu kebiso le na o tese fam talanga le ma foi no lo pala ina fantasia le tu ona tangata ya ma tangata le amana ialo na lo na pele ya ma tangata fo ile ya mana ia le tua ile taimi ele ia Yesu kebiso ile tino le nei tala tu spa ia fe mai nante a tawi masui mo mua o e wole lo le tua ma e wole ana ile tala le le ia Yesu kebiso so e langa le lo le tua o e sa soifua mo mua ile ia Yesu ile tino le nei ai na fio mai lo Yesu kebiso ma liu lungo sa taulo tanu mia tu soifua manu malo mai o lo wa fio le tu tam mai fa tu mo lo pa ia so singa ngana so se lanu even ya isala elu e ko fu uma ya Yesu a le talia tangata Yesu le fala vesta fa mo lo esa notiti e le mele tele tele no de sa
ole fio mai Yesu le la fio mai nei. Ele o se fio fa lua mai ole to a fio mai Yesu ole fio fa lua mai Yesu le to a o mo fi tu tau sanga ole. Fa ko happen mena na. Fa ko ka ole menga ole fio fa lua mai Yesu na ole mele tupu I ole si tianga. Ele ta o se a fio fa lua mai Yesu si tianga. Ole si tianga ese. Si tianga e ole fio mai na Yesu o to pro si tianga. Ngale ka le si ya lu mena. Caught out. E ta ole o si tia pe si tianga. Ia potanga ta wa ave ia ai ele ta ua le fio mai na Yesu o se fio fa lua mai. That's different. Ole ekalesia that is for the church alone. Le fio mai lo Yesu fa mai fio mai ona filo ile mal ekalesia ile vani monimo ele sa ua fio mai ku rungo fonga ile. E filo ai mal ekalesia le vani monimo. Ona mafuta la ia Yesu mal pa ia po le ekalesia ile fitu tausanga ia o whaka mo e lolwhinga ma lole an manuwhi ai I le fitu tausanga I lunga o le whonga ele le tātou te sa wali ai. Le si mem tau tire tau mal wharenga lusfur for mai a refusing le whaelonga manwhai o la tipira ulu se vane fole. Ia e moni sauronga a mawhawhau I tangata fwile wha ale mawhawhau tangata le e Yesu le olanga ia e whewhi ai a whapeo tangata watalia Yesu that's nothing. Ia foi na ta mai na ele ava no na lua e toi foi mai la tu le te na la tu le te lia e fa longo man sai o tipo la tu foi mai la tu mai la tu le te mi tu fi fa lo mai Yesu pusa ele va fa ka ko Yesu nga fai le refers I'm sure it refers to the second chance to tangata ni la fa ta o le fa mai le na si tu le fa ta nga e na fu se la fa mai o toto sanga o si se tu le moni fu. Ja. Vai tu lo le caretaker, mai si le pe atu la lo la le o todo en tau sanga o te si mai si la o fa mai le caretaker. Le caretaker. Se ko kom fai kasi a o mo se kasi ka sanga la o eli mfa te laisa. A fu mai. Tu le a le fu mai. Tipi le la. Ja. Mi da me fe the second chance na tangata ele fa sa mai stipulation period. Ja, okay. Ole fam talanga tuspa ia. Tala noa ia ta uo Samoa o tātou o tangata no wese. E tasi ala vano no wese. E uma lorsi tianga, we got no more chance. O le mele tala noa il tusia Isaia, na o tangata I le I malama malesi la fia mua le tua. Wichi sakalangoia Samoa I alone, ia ilonga ko Yesu Samoa le malama there is God. Ai longa ko Yesu Samoa, pau al mele kupu, o le ese sengo taltonunga whatatau I le tua lea. Sam ua ta pena le loto masaidi iri le tua le na al nisi. Ia olo fa eva me pise ye it's nothing to them. So tatou yo tangata Samoa. Ia afa yo Yesu Samoa le fa fonga mo mo so fo Yesu. Ale o kalkalongo ye pola fo fa fonga a ongi de kilisimasi. Ia e pise ye tusidima. Ia Yesu even though le sha onga tu spa yel fa longa kilisimasi. Even the Easter. Ele sha onga tu spa yel fa longa Easter. I at least o lai ta uai ma fa lo ai Yesu lea. Ale Yesu o le tali o so stangata soifua. E le se siapa no tātou so, a iaia se Samoa mga kuwapea a misi ngele si kianga, a alu lalo makal pelu le Samoa ti tala no ai. I am very sorry, e le sa o onga tuspa ia whapena. So in other words, ta lofa se Samoa. Ai misia le avanolo ta pena le tua. O le si tianga. E le kai ale o laka, e pefona saunolo sunga le afe te usanga le no fatupo Yesu malau pa ia. Ia ai tu waisa tani tole ngata o kasi kele o ngaka usanga. E le kai ala le o laka. Ai o le mea le turi mata i tu samalu po le tua, o le sii tianga. Le fo i tau e paulo le momote salonia na whema ia, whawhetai le tua. O i tantou sa la vea I mai le tua. Ina ia whaasawina ma la vea ina malto sa o loa ngai mai. Via leli. Le no ta mai faling as tolu fa ko se fulu na fa mai lang si vai o ave si no tanga tali o mo tem fenga ta sa. Ja. Ja. E ta pena le tua o tangata, ta pena le tua na fa nau. O le tusi le falinga se fulu lua se tasio tusi se tu lou. Ja, I la tofu I lo tau firma o wina le tulanga ma pise ye prefer. I le fafine. Ia po le kalesia. O le tusi se fulu lua o tusi falinga. E leo le kalesia. O le fafine na e ta uaina o Israelu lea. E leo le kalesia fa mulmole. E le kau fafine inga se kalesia le gaming ei.
ele i o le ke me o si fea ngai fa kwa fa o ka ko le tau o le tau pou o le sauni antu e mafuta pe o si le fea ngai ngale na o le ua i lalo tatu lalo le lo fatu noa na fa tau le tau o le toto Yesu ai le mawhainga ka ule ka le sir ke mnge o se finge si fa mangingo si mea ngai langa ngai awa o ingisi fo tangata ia malu si shea ia le mea Okay, ia malo titi malo fu so ni mai. Ia pio sina motu nga afale. Malo na matango fie. E se ale manel mele sai fai wilo so nonga. E manel mele sai wilo fai wilo so nonga wala nga e se ale me ngole fio fa lu mai. E se te mele alu le kalesia ele se fio fa lu mai melna. O le sitiang o le avea. Ah. Ja, wie jullie? Okay, ja, after I love, ja, manuia, ja, la sanga ne fias malona por calame. Okay. After van maar voor mij zo. Ja, faço foi. Ja, after manuia la fias. Faço foi. Praise the Lord. Ja, en moni, al het hele jong meer. Ja, ai, family tala tuspa ja, olo ngolue fa lilo. Ngolue ngaya, al fainga malole. Ele fa pele ingalue o tala tu spaia o lo ngalue already they are already ia ele o la kimi fa kanga ele tua e fa kamo e lo le pulenga le I lalo o le fainga malo le fainga malo ai fainga malo ale manu fe ai so e mata mo fia foi le mala mai but at the end of the day o le me sirinta ua Samoa o le famo lalo le loto tangata matalia Yesu na maliu ma e ola I lalo le lo fatu no le na that's all it matters. Ngai lor ka kou kalangoa le whaalinga ma ia malmang fe ai and all this and that. Ia ai, via leli, ele o kalangoa kusipa ia ma, me fuina e te whafonga e whaitau fwai tustu singa a leipu filfilia na ta pena whapitoa ele tua mo Samoa mo le Ekalesia mo nu ese. Tanga te sua whai a Paulu. Mafal ka malo ia Yesu na whasa tauloin, e ke leidis ke me kalangoa I Paulu mkau whamakala ngā mau ngasu se tūlou. O kanga kai malama le upale tu e ole mele kupu ye tu loa e mafai no fa pe tu ole mele e manatu ini si malu le la tu temi ma pese ila ia wa tu si di mai lo ingisi ma mangisio Ekalesia ya o se inga le mea e mafai no fa pe tu tanga tu le la usa fai ko ole ole vale le la lu vale ala fa pe ko lo nga ingala la ke vai si te wa misil vale ala o sa fai como vale pi fa pengal kalangoa nisi cha uyo tatu malama ile lofa tu noa o le tua cha uyo malama me lo tupu of course aye a foi mesi dia tu na cha uyo e taula ye lo sitila fa metau tino nga Paulo o le manatu ai sesi mea tau tino nga na Paulo o le pu filfilia me o le manatu ai sesi mea Paulo le o nao Yesu na fa asanta roina al tau tino nga le ele nga tole Israel ko malo ia ole ka mai e lisi sa mo so ia e na popula lo na mata mai nothing else taua o Yesu na fa sa roina e al wot ke mil ka malo ka e la ngoina ma fa so ma fa mala mai na o ante fa sa ngatu ia Israel e mo me o ko le Yesu la angale leile tu ia joya na o to e te talatu tatu o fiafi nga fa lo praise the Lord via leli hallelujah. Talofa. Malo titi. Ja, malo se fu manuia. Ja, mo muanga mo mori le ngang fa kai wai. Ngi fo ia vangoa wai sia fo I whalongo longo ile. O kalame ai pe I o ngai vangoa ia mawhainga kaungu mai fo I whale o ngā pulanga o saunginga. Ia, maki aku dele ki o po angi po kalame o mai lea lei o ngā. Ia, maua kwa ko por kalame. Okay, ole melea ele o mea umari o ke ai por kalame li. Ai fo iwa nga e ka ua ia ke au pela o nge fiafi male. Mele o fa ka ua mai la usunga. Olo nga luele mea lilo le amio le anga se ia vesele o fa imfala velavi. O nga le maka upu le anga nga sa ungo mai ai ia kula epa ko vaki ile fa ilonga le mang fe ai ia marike le o isi mau mea nga o sau fa solo a ko ai kula epa
am salo o lenga ka ko ile so lulu wale fo isa mo le ngo ma waile pa ngolongo ko le so lulu ile mera vale ke le lola po o ile fa ka ile ma ka pu le fingalo ko le pa lo o confuse ma o mai o lo ye inisi o confuse a o la vai o ke le confuse le fionga le li kasi le va ngai sa kuwa ilu moleli ile anga pongi male kakalo inga ia fa mala mawai o e uia i mingei me o onga kuspa ia ini ma fa inga e mau le fa unga le nganga pa ia o le li ile onga kuspa ia mongi ale o le mela vai o le Bible study ma me o theological college ma me fa penga it's for a ministry for you to become a minister ai akala ngolo le fa unga le mana le ngang pai ke mau ai kongolo fale yo wa kuri vai la nga sa idea fo inga ia fa mara mara pa wa le me ngapong ye mo ka kalo ileli o langa upu ia fa mara lama mai so se kanyo ke fai kawai inga ia aua ngi fa ka ngaka o kawai ngai ya o iskanga le la uka ku kala ngoi le maka upu le was ma o le usunga o lo nga luele mea lilo le amio le anga inga se ia avesea le o fai mfana vilavi o le maka upu lea i le fai longa le mangfe ai oka o lo fia inga ua fai longa ku le so lugu le nga la nga in ka upu lea e alanga o fia pe fo la e sa ngoi le fia finngei o le maka upu si kianga e mua kurunga e alanga o fia i mei alanga o mei o ka kaungkau karangia yaso ngei a wafo o me o le lu mangai o le ka ku saungi ai le u saungi ai so ia le la o mai o me o ku ngai o me nga o ke le lang confuse le la langi pe o me le we ngai le fa me kala ku spa ia o ku su ele ku si male ai ka kia le universe le upo le atua it's one pela o le kulanga nga fa kai fo ngai fiafi le wasa ngola susunga o lo nga luele mea lilo ale a mio leanga inga se ia vesea ale maka upu le ka ko ke bava ai aku yai o le ongo malonga kai me kula yai mela le o ke fa kai ai kiki wai au mai al ngai mau se ka ko bava ai po fea a oai a olea le mea lilo lea o le upumongi na wakiki a kako kalangoa la fionga le li fa mai la fionga le li wa kako ye o nga aso makaimi e kula ye me ka o le antichrist a sauna le kamalea fa mai la fionga le atua e sau e pei o le angelu o le malama o longa winga e mawhainga kalangoa i mea le langi. E mawhainga kalangoa i mea le langi. E mawhainga kalangoa i le fionga le atua. E mawhainga saunanga kalangoa e siri aku ngai lo i le fionga le atua. Pei o le angelu o le malama nga sau e sauai. O whae ke kenga la ia o le iai le kaimiringei i le kele o karikongunga whaafekai a le fōua kuanga i aku le whamanga kuinga o le asomaliu. Whaikaria ia le karesia ia le karikongula ko le whamanga kuinga o le asomaliu. Whaikaria la kou. Ai so se mea e ka ua i se kangaka. Celebrate. Po le ale aso ke le whamsingoa pe mele aposkolo pauno a o aso makausanga o ke le kusia kwai le au ngā. Nga pau ale mea o le ango fale. O le mea nga kupu le aso. A whai alanga maliu e su whamangaku. A whai e ka ua ia o kou celebrate. A whai e le ka ua aua. Ai aua ngai le celebratinga o le whakauke inga ua vai aku le celebrate mai isi e kalesia. O le upu le whai mai ere kuspa ia. O le sauai e pei o le angelu o le malamalama. E peila o le kula lo ke fa ko o lo fa ke kenga le ai le ale angelu
A feo felanga ai. E lala mua lo mafau kiki fa mali aku lo sunga. O kele manga o fai se fi ngaunga. E kele o kai mea mai lau por kalame. E a mai mangu mela lau kerfongi ai sesi. Ya. So kai aku. Lale winga le mea. Fi ngau. A o le ale fi ngalo le tua. Mai ai Yesu. E i loa la au auna. E le fi ngau. E le fi ngau. Nga paula nga mero ke kau kuri makai akua. O le saule sa waile li o le larolangi. Ave esere mea mongi. Fafkai le ngol programe. E mangu maa lo le upumoni. Pe a fai. Pe a fai o au mai sao le upumoni a le atua. E le ai ma se ekalesia nga kukupu. Manga kua fesili angi o aia kako whangau pe a maka nga kukupu. O ai lo whaola Yesu. Nga whaalonga sua po Yesu. Mai le la iki o whangau. E le ai la se ekalesia. La kokele I fola inga maka ua ma o inga. Ma liwo Yesu Keriso. Nga mawailo kako abango kako sa loko mai ede polonga le angsala. Ai a fai au mai faa ole upumongi le winga le pokalame. Ole fai ke kenga le ngā kiki ole ale si upumongi. E le fele le upor kuspaia. E le fele Keriso le kako ke au inga. Le yo kere o fale o nga inga le pokalame ma le winga le pokalame. A le fai ke kenga le iai. Inga nge yo kako fai kau ese. O le fale li winga le kuspaia pe o le vele wa mai kula epa. So le se o kele manga o ngi alang ngi nganga e le ni mangia. Pa o le melo ke manga o ai. O fenga fale li wai la lor kalie. A o le mori mau le kuspaia. O fale li we nga o Sofia i le mana o le nganga pa i o le li. O le ala se singa ngana ese mai. A o le ase si kale kongunga koe ese mai. O le mea wa kusia kuspai afa mai e fai le mea lea fai. Ole, ya malo. Mai kuspai a kuu le mea lea o mea nga isa la edu kuu. Ya malo. Lea mea lenga o mai nunga kuspai a fai kawai sa amoa, fai kawai koe lau, fai kawai fiki. Le winga nga le upu unisen. O le winga fai nga le upu universe le nga ka ua kiki. O le upu le atu e kasi. Uni means one, verse means word. E kasi le upo le atua le upo lai fola fiki, fola sa amoa o le whao unga e kasi. O le mana o le nganga o le li nga whao nga o Sofia ila kong whaali liua. Ile nganga fiki ngang sa amoa o le aisi nganga ai kasi al translation. Mela lea o le whaikekenga fiki, o le whaikekenga lama titi. Wa ai le Antichrist, ave ese o le upu le aua e sa ungo iai. O lo nga lue le mea lilo le amio le anga. O fea nga lue ai. E le sa ngungu. O le sa ulunga le kio. E sa ulunga le o penga ka whailangi. E sa ulunga so se awala inga ia ave e sea le o whai mawhala velave lea lea. Le fina ngalo o Yesu Keriso. Ua to to ina I to tonu o kou loko. O lo whai ke kenga lea. Kiki, whamanguia lea tua po kalame. A whai o leo e ngoa po kalame. E manu malore upumoni ia kausisi ia manu malore a fionga le atua ai le ongi o kako wa o onga falkuspa ia le ongi o kako wa o onga le nga esa ngor va son ke ngei ese uma onga kuspa ia kako wa ongai ai kako wole upo le atua sidi nga famela fionga le atua o se nga ke fa o popo se mea fa o popo mala o se nga ke ko ese se mea ave ese manguia Ya. Pe o le tunga nga o ko so ka o wa ku ngai afi pe o fa ele o va nga uma ngai por kala me ke ai se va nga o ke fa lo o kwa ui ele kala fe ngai male o winga male fa ilo mai le manda le ngang pa io le tua le ala yo nga va ku ngai fa so ke lo ka ku por kala me ia malo fa lo alo fa kai mo la ngoa Ia li malo fa fitai au te taltono se afia fifo wa e fa fonga ia ole wa ole wa umio na te talatu ia sa manantu foi te fa fonga mai o tal no antu na wo I ma se ka ko wa mio ia ole fai te tenga foi na male tulanga ia ole nai vai nga ia na sau noina vi ale li e ori ale loto mal fa mo lalo if anybody e fesiringia le mafuanga le no o tala noama o
te talo atu ma ai o i antu i soo se Samoa. Wala au mai, ia pe ke sumai po ke laku. Kaku kalakala ngoa i le lofo le tua. Amen. Alawa mangingoa. Not in order to have a huge argument about who's right and wrong. Kako wor kusbaya, nanga ele whaingo whialang kako whai mai ol whina ngalo le tua, e whaka ko ia wa o ngalupu. Ia ona whainga tālea, ele whaingo whie, ma lofa vitai le tala maima, ia o se teimi mo mole wa umeina te tala atu ma, fi whalongolongo po whiota o te tonua ia so whina ngalo, so manatu, so loto. Ia e pangale le wa e whai i maisia ua mio, ia e mai maufui, mai mau e piamwhaina e talia le talo sanga o se ai o iatu. Ia a whai ia le awa ngosio ka mai whale o e ingus ka ki ka kalangoa. You don't have to kalangoa, lango lo wala winga lo kia lengo so whai lungo le kio Samoa. It's my calling. Mo Samoa a wau, a lefo i te tala lota loto. Ia po waise ma whai o na waise se nau le upo le tue fia kalangoa. Nus kalango se lotu. Never was and never will be. E leo se tala inga o se lotu. Ia ai, e whenga tā. Ia ona pise i fuile, na fuile e matango fia fuile saunuanga, ma le meo le whiti nau te popole ina nei, kai whakangaka kua winga, ia lau sunga fui, se ka ngaka po sa onga. Ia al whenga tā la lea. Ia ona pise ila ia e whale ilonga. Ia le fuile a alu whasolo atoa ile mea. E re ai, e tūlou. E ke malama loa, nga e sila fia lea. O lea iei saunuanga e le whengo fine, tu e saunuina o Samoa. Ke le loku lai Samoa lai avea kanga Kaseori. And for to loa o le uso po le tama, and for you to say, so se loku wa, sa ili umakangaka i le tuanga la iki mea, o le fionga le tua. And that tells me, that is, walava le matutoe e whailoa, e le ila ili malama tau e le upumoni. Tala tuspa ia whai mai paulo, mātou te le pei o le toa tele o e whaafilongia le upua le tua o aile tala noa iai. E le mawhailanga ngingia whakasia le tūlanga mawhape ai. So se loku wa lai awa o Iesu. Tala tuspa ia e yeile Iesu ese, e yeile nganga ese, e yeile tala le lei ese, e pepelo le upa le tua le ai. Ai tāuolo na o wina whaamalam la muina. Ia ai vialeri ia, once again. Samoa, I would love to. E le mawhaianga sui ai le upu. Praise God. O te whawhetai le tua. Can I say this? I au whawhonga Samoa. O le telo teimi. Ia mai lava fo le telo teimi e mai tausanga o mawai nga te tala i lava nua so se whesidi. O le telo teimi. E tangata i whesidi ingisi o kangaka telo kaimi o mawai. Ia. E whesidi ai se whesidi le. Whesidi mua ingisi. Al makau kia la ngalo po le tua soli. E le iei se kaimi, Samoa, o te whaatau waa, tātou te whaatau waa. Ai, e le iei se teimi ua, ua e whaafafonga i Samoa, wa pesole, e se whaile mea ngai awa oele, i le lama Singapore, la kausanga le fo, suila wa onga. Ia, nei te whaafafonga. A whaialo po le tua le na tau alanga mai lava, o le ale teimi na tau alanga i le alofo le tua, ma te tala le nei avanoa, o le upu moni Samoa, as long as I live. I lalo le alofa tunoa, e lema whaina suia e titi le nau. Via leri, e taua tele le tātou malama i le upa le tua. O le whamtalanga tuspa ia, awane i whaupopo, awane i tōto ese, se i whafofonga whamolmole. That is preferred to. Ngā le kusi au le whaalinga e prefer i ele mena ngā whamolmole. Te rei al kako, e kāwal kako. Ngā mi al kako malama i le upa leri. E lema whai. Samoa, le atunu pele. O loo iei lotu i te tonu Samoa, lai avea tangata i seoli, and I'm not afraid to say that. E le mawhailanga ngungu, ia pe mawhaiwhainga u a menga ku i se saunuanga, ia po wai lava, tu lou, ia po lau sunga whaile whakua mawai aku, pe whapea ia ole, o Samoa umase o loku uma o ngā wa o ia Iesu ma, ai, ia, whamalulu atu. O le a le mawhai ona a mene atu, ona i leo ngatasi ma le upa le tua, i sesi whamtalanga, lona winga, ia e leo se fina ngalo le tua, lea saunoanga. E whawhtai le loto te tala, whawhtai fwoi le manantu
I le tūlanga, ia mamana tu fo i le whapea o le, ia, tuloa, whether, ole au nanga male, au nanga au nai lumo le tua fo i tu tonu, ia, ole nea tunu ui lungo le tio Samoa, te whawhetai le tua, firstly and always. Ia, ole au nanga, o te le whawhiawhia i se tangata. O te le whawhiawhia i se ekalesia. No. Amen. Even my own wife and my own children's. No. No matter how much I love them. E au lawa na whawhiawhia le na mo ia lofa mai. E uia i se whatau waa. E uia se vai tau mawhai. Ia ai. Wa kalangonga mo ka e sua malia le usika i le tua malanga upu. E upu moni ale ni. E tau ale na. E aungare na mo tanto uma. E mauti nofo. E wholonga tale upu moni. E wholonga ka. Ai mesia. Ia le tangata e le malamlama. Ia mangaluenga whai inga le poudiuri. Ia awane i malamalama le tangata. Ia ai. Awana pe mal whamaulalo. Tusai mal wala ua le tua. As a messenger. Olo whaongaine le tua mo Samoa. Whether if you whafonga Samoa po se whaiwhi au po ai lava pele ai. Yeah, that's your problem. E le ngā tia o lo ulea wala wina i lumo le tua. O te whaftai le tua, te whaftai fo i so se Samoa o lo nof te talo. A mantua nipol kalame i lau te talo. Whawhetai. Whawhetai. A tia lo tātou whatau waa. Ale vi inga fo i lava i le tua leo noi mea uma. Ia o taimi uma. Au le nganga whawhetai na i le tua. E le mawhai, Samoa. Samoa le tunu pele, e le mawhai. O te ngangana tulo se upu whapea se po whiale lotu o le tua e tasi. Ia tu loa. Ia e... Si wana ngā lea lo whatunu o le tua e koe mawaiso wawangoa o lupu monia e mai maule o lo ke o lai. Pe a o ngangana i se ngangana whapea. Aise a, o le lau whawhia fiel kangaka. Pula oi po while loko ke alu, e pula oi po le anme ke mga oi whai. Koe pele tua ia malanga upu. I can't. O te le ma whaia, o na whaia se whamtalanga po se whamalosi e whapenao na whai. A whaia mga ole ka le si e whai, a whaia aua. A tātou tala noa i le upole tua. O le mengo le aso maliu, e le aima si aso whai ronga ina, e le si aso o inga kuspaia. A whamela apostolo Paulo, o le teime whai el whamantunga. That is the moment e te manatua, ane men tupu ilungo le Santiago. Lea o le a lua whetau sanga. Ako wol kuspaia e maanga ia, e whaingo fie fwoi mai manguia i kako. Ai ma whaia fwoi ngakalango me le upole tua le skangaka. Ia ai kami ai fwoi kua maunga mangaku. Ia o le whainga kaya. Ia nga ele ilole, ia alawa peu koe. Ia o toe whaasala ia le si o manantu, le si o manantu. Whainga tā. Once again, o le ipu whirwhiria ne tautino. O le isala erul ka malo, so le e ko iu kako pulo. O kako kangakangu wesi. Au noa ma se tua, au noa ma se wha moi moi. Au le lofa tu noa le tua. Ia le ua tātou. Via le li. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ai leo koe miska koe mea ngau koe emo marisi ka koe mori. Ia si koe. Ia. Okay. O ka koe miro ma ua lama whai. Te tu te tau mai sisi kai mira ka koe. Ngau moa walu tasi toru wha ori maiva. Ia pole olua fitu. Ono wha. Lua o tasi wha. Ia I would love to hear your voice. So si Samoa mna mia. Ia, tala noa le upo le tu, tala noa walanga. Ia la whawewhia ka kukalongo pe ale wha malam na maina maa. Ia. O yei fwisi mea man wia ilo loto. E tu sama le upo le tu, amen. I would love to take it. I will take it on board. Ia la whawhia ngoka, ngoka le mga ia pe awha pe e tu sama le upo le tua. Alo ka whamaulalo mkalia. Ai a whai e le tu sama le upo le tua. Ia ona malia le pe o popolo tau o mawhape atu. Ia vai sisila le upo le tua. Ko ka ko mga kumo ka ko langonga langa pise ia manga ia lesi ke mea fa fofonga lele ia pise yo le ke ola fa fie kangaka awole fa fo si kala ke o le fie le si loku no let it be pa fa le fie si kala si po wai fo fa awole fie too low ile nepol kalame manu malo le pumoni ono le pumoni le tua o lo wa wina tu sai manu vala awole tua let it be Samoa. Amen.
I am not here to please any Whaiwheau or any Samoa. Simply, just a humble servant of the Lord. E ao awina le upu moni a le atua e tu sai marmena. Se marupule. So swani le tua. Ia whaila ele fia taria tangata. Ia. O lau te talo i le tua fiso swani atu. I le tangata na te talo atu. I le upo le tua ma whaasoa. I le upo le tua. E le ma whainga suia. E le ma whai. Ia leri. Ma tau tinonga le apostolo le ipu filfilia monu ese. Ai o te le whawhia pēa i tangata. Ina ne i le tā ua o se au auna le tua ia o kupu vale kou. Ia le alau ngai kou ke mga koi sa moia i ma kou whapea i o kou a. Au whawhengainga kau i le langi e. O le alau ngā. O le ale au ngā sa moa e whai mai o oi le kālesia o lo koe kālesia kumu ma a. O le ale au ngā e a whai o le amanga ia Yesu na maliu. Se tu e sila to to ai fo iai wha mole. Mai atau tinonga tangata o lea te whafafonga o lea lawai te ringa pai e le whamtalanga. Whai mai lana upu. Ua tonu alo manatu ia o le loa sisi mea taua o Yesu. Na wha sa tau roina. Mita ta maro ke le mika sisi mea o le mata upu le sa tau ro ke riso. Na o Yesu a mar sa tau ro. Umar kuspa ia. Amen. Ia o le ala le mea la kaku. Ke lea ile mau. Of course, ka ua le malama, ka ua le awa wina. Ia, mai sa foi la mei tu tono tu whalinga. Of course, ta ua foi le awa wina. Ia, taula lau vai. Praise the Lord. Ia, o le kaimini, o le kaimini o kako, Samoa, o le teimi o tantou, le teimi ne. Awane i tu lo, awane teita, awane i whase se ina o e se awa onga, o ai lava, e whapea a misi titianga e ke ui lalo le makal peru. A whai le se awa onga, al kusipa i e wha maungi e ngā mea mwha, ia, ona o walofa lei so se tangata soifua, so se Samoa, so se lotu e awa wina le na awa onga a misi tianga e yeilo wawango i e le se kala kusipa ia e whamkala ima ma confirma le name. So if that's the case, ia e le mwhaifula ona o ta awa wina ma tali tonu wina ma encourage e kangaka. Hello for Yesu ia joy. I know it's not easy, of course. I am very aware of that. Ka ke ngofo le si kemi o ka mafau fau i le li e lui ka winga ka ika a so le lui ka winga le ka mafau fau pe so ia fengi o la ka mafau le abuso lo nga lu pe nga so le lu se fulu pe se lau pe fia so ka mafau fau pe so fa fel kemi o ko ingo sko ingo o mo se a fia se lau afe pe even millions le ina ngula ngomul ya kulko inga chole ali ki onga iwa ya nga sisesko inga kalo le faki nga ulu nguso ka ke go foi si kemi peso ya fa fikai tama fa fitai lo wolofa fa fitai ya o laula va fiona e mo ya lofa mai ele o so macho le leitama o lo le lei e tu sai mo lo wolofa tu no wa e wa wina ma fa manu ina ma fa nga ina de ola fa tau fa fitai via le o lo mo wela le malosi de oli pe fia ko fa ye manatu malangona ya pulea le tangata o le whamtalanga ai o te talo titi e le mali fua Yesu ke viso ia pupula o matama e ma lama e le ia masisime koe fa pupo le mali ule na o na o Yesu na fasata roina le tali o so se tangata soifua e le ai sisime te fa pupo iai only Jesus that was crucified and Jesus alone. Nei sesi, nei koe whapupo i sesi awa onga kusipa i a koa misi tuar whenga tuai. E le to iai sesi awa onga. One of the reason a lainga ngi vau lo kele o onga mal kele loko mo whai whiau o mkaupule sfuruai. E ngā lawa mangingo al kusipa ia. E a maka ale whainga ka ngaka olo whai al sese. O sese mo mua o le li winga le a vea makupe. Ia so o koe lole ma le sese after sese. O le awa uina ya. O le mea kakou. O fa mo lo le riso se vi ele ri fa mo vi le tua lo fa le tua ya te o Samoa lo na lo fa na le ngata no mali we lo na lo pele le jang sala ale la va ya ne fu ya te walanga na upu moni ale tua le upu le lo fa ele fa ingoa fu ina le ngol pol kalame e manu malolo upu moni akele so nga kau kala se me Samoa
Ia tate whasoa tu male loto e whamaulalo, tate whasoa tu i le anganga e whaaftei le tua, ono lona manatu i o tātou tangata. Ia e kako ki le lava kia ko sao lo angai mai. E le i whaia fo i mo tātou, e le i whaia mo stangata soifua le tō sao le tua. Ia e tālofa. Ia pe a whaia lea mana i le tangata. Ke le mauangsala, la kapungi la kusi, malo lava le ongsai. Ke le mauangsala soli. Ke le ma. Ia e, ino ufoi mai langang pa yo le tua fe mai ya. Nante whaali langa sala, o le langa sala. A mia tonu whamasinonga a o le anga sala, o le le whaatua ya Yesu. Kasi ale me senta i mea uma. Whaianga ko si ia mau kusi pa ia nga, yes of course. Whaianga ko si ia le mau, yes of course. Au tātou wa mana ia men tupulu ngol santau. If not, ia ona whainga tāle pe ke pese i suafa o mo iova, o le whengainga tuai ke pese isi mo suafa o le tua. Ai a whai te whatua tua nai, na e tala noa malaunga ai ke le ola inga. Le maliwa Yesu, can I say this to you? Ai le whamau lalo lo loto, tu loa e se sel whavavau o le a whawhiloa i a ke oi. Ia e leo se whavavau ke whiau o iai. No matter who we are. Ki whai mai o le tangata o ai lava, ia whainga tāia. You know, e whio lolo upu ia ka ki kalangoa i nisi o kaimi e mongi e whanonga ka. Ia upo le lofa, o le lofa, o le upu moni, o le upo le saulo tonga. Ngai lo le mele anga i mai o le a, o le paafi, e ke le mawhaia, e le i whaia mo oe. Ia ai tā lofa, pe a lea mana i e tātou, Yesu na faa sa tauroina. Walu tasi tolu faa oli maiva, once again. E pole olo fitu ono faa whaanu o tasi faa. Wala au mai, tatu talanoa, tatu fasoa. Praise the Lord. Ia le li, ia, ele temina whaila wha mtalanga le la whai ule fiafi. Ia ole loto le na. I don't even say too low. Ele o yese langona, ele o se me whinga taia teitalo talantu ta au nei lalo lesi fo i wha malu, lesi fo Ministry Malaysia au nanga. Doesn't worry me at all, kalaku kau kua kui ngā. Ai o se wha malu e ola le upu moni a le atua Samoa. E uia foi o loo whaongaine le tua po lo ave foi matai tai o le nei foi tu vai. I le se meka ke mika i po me loka o unga kusa ma le lofa tu no le tua tu sa ma no pumoni. And it's not that hard. Loka la koe au unga i lalo o le sika i ka inga. A le teita inga, o le ministry, e alo lofa moni le tua, fa pe inga alo lofa i le tua, a manga ia Yesu ngamaliu e tu sa imala na upu. If not, I can only pray to all of you, but I'm sorry, I ain't not gonna support any of you. Ai whafonga matutoa le upu, e wholonga tā, e ai piua. Straightforward. A koe ringa ko upu wha keu keuma, pēa o le keime le upu le tua, ma le whina ngalo le tua. Si whainga ko upu keu pēa, ka ko kalongo le ale mea ai e. La ska ko kausa minga o kai au, ma lesi aso ma le asale a, e kalongo le whina ngalo le tua. Ia, le ai e piua. And it's complete. Tu mau alofa ta mai lungo i tātou uma, sa mo le atunu pele, anga le atu le tua i ate oi. Tātou te whatau waa, tātou te vai tau mawhai. Au noa maia, e le aia se kākou, o ia fo ina mua i alofa mai, e o kākounga mua i alofa i le tua, o ia lava, na mua i alofa mai. Neo le asavaria le rua whetau sanga. Talu ona sa saa mai lona alofa, i lunga o le santaru. Lona whina ngalo ia aua nei whano se tasi. A yo tangata uma le salamua maka ukia, le pol kalame o loka oko maanga mai, ia e, nei se tari o Yesu le tari. Hallelujah. La faise ni e se te talo le nea fiafi tama ia. Te mole 12 whaftai tele ai le nea fiafi, Father. Thank you so much, Lord. Al whaftai mal whamau lalo lo mātua tua. E le se tali o le nea o langa tama. Manino la upu. Ua o lau a fio le tali tama. E ala ilo alo pele. Yesu ke riso le isanga sala le pelo yo na fofonga. E na ia tau a vea o matu whale tonu mo matu leanga uma. Pe se iwa tu la foi na o ia tama. Muni maula upu whai mai a wawa a iei le taimi e le iso na matango fie. Ina ia mana o iei le tangata. E nā fua ono lo alofa tama. Lo matu watu o te talo. So matu watu no pelo Samoa.
Le ngata iona tai le whainga malo, iona tangata anu. Ni ainga i le tino ni wōni e masani, Father, le se lava tia lo to saulo anga i mai. O matu tal tonu ma fatu tu i lo walo fatu no. O wala sili. Lo fina ngalo lo fa fatu no e le loto tangata tama. Manu o ta ua le aso nei o le aso nei. Si tia ia te oe me uma ma le wha maulalo. Ang le leilo matu o tua le nea fiafi. So se samona wha fafonga. Si tia ia te oe lo matu o tua le pulenga le tio le whangaloina le talo. O alo fai whalo lo tama. Me si lau whalo tanga. Hallelujah. O uno lo tūte lo matu tua ma le ainga le whangaloina le talo. Alo fai whalo lo tama. Matu o tua le whangaloina lo nu o isa wa elu i le talo. O lo ia iau walo anga, lo ia iau perfetanga. O alo fai whalo lo e tu sai mala uputa. Ma le ainga o whatu o tua lau tele i sose ngangana i sose lanu. Sose tasi wa salamo ma whatu o tua ia te o Yesu peo na wa o mila upu. O alo fai whalo loa. Le uso tama. Lo mato au na mal wha maulalo iau duma. Nga te leo sio ma ainga i maua mal whanau. Lord, without you, Father. Mato mauti noa lava e ola fua tangata pēu no malawa fio. Ai ole ola tangata wa ia te oe lona soifua lona ola. Iua aolofa, it's an honor, Father. Ele ngata leo langa nei, ole ola tali, le au auna pēa, e le au noa. E au auna pēa tusa malo walofa tunoa, tusa i mala upu. A o whengau yo ia ilo wanganga pa ia. A o marupui pui au tangata iua aolofa leo noa. Tu mau ia te ola vi inga nei maso umatama. Manuia iau tangata, whawhetai tele. Hala ia Yesu te talo, o le whawhetai. We worship you, Lord. Amen and amen in Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Jesus. Hallelujah. Oh,
Sipong Maria Voice of Christ, joyful is Taro, Pamaya Tuai, Sitasi o Tato, por clame per Papon Maro Tato, Roman Manolo Pomoni, Olo Pena in la pasta, Titi San Pema, Patua Tani e Posa, Real Poyatu Lungoana, sul Lomi Rute, I let you last, follow the radio Samoa, sul Lima. Eva Toru Amo, Lewa Tapin mai poi da venga tua ya wala martato por clambe murimoli so nga pasta so ano tanga lo ya pasta mo mausu pirosu ya masunga pasta e te wati tau sanga tato por clambe tau longo atu smaya lampa ponga Samoa. Te longo atu te alama Lene tala lele Le tala winga ile paola A winga mai le tua Longo atu ia te oe Luna mata ngopie Lene ua o Ja, vi ia tua ile ne fiafi Sa mo le atu no pele Ya, fe lava o fai o na maua mai ai fo'i le se ufonga o le ala leo. Ya, a mai se fo'i o le whaua wina o le tautua. Ya, le au fai ngā luenga tutofia le tua. Ya, ua fo'i le yaso ma le taulongolongo. Ya, e ala i le fionga le ali. Manatu, ya, sa maua se maafutanga le le yaso. Ya, ua tapua inga ma sani. Le au kerisiano e miso le au whātua tua. Ia iso o se vāenga o le lalola. Sa fola ina i le tala le leima le fina ngalo le atua. Ia manatu fo'i e ui na whea ngai si o tātou atunu nei. Ia matulanga lolo wā le tau. Ia ai whaafetai o tātou loto i le atua. O lo o soifua o ia o le atua. Mai e usi tai e whaalo longo ia te ia mea uma. Ia awa o ia lava o le pule awa o mea uma. Le suafa manu malo lea o le li o Yesu Keriso le li o le ola. Ia mātou te whiawhiloai ma whaatalo whātuai le nea fiafi. Malo le soifua manuia, malo fo i le tau atai i le nei vahenga o le fiafi. Ia o mātou o mai fo i mausoa au ona nei. Ia ua lava le whaua wina o le tātou Paul Kalame Masani. O le tau longo. Ia e ala i le fionga le atua. O le upua ia le atua, o le upua le atua. O a nisi ngai o inga ma nisi mea tātou te whaia iai. E le ma whai o na suia ai le upua le atua. O le tala le leilea. Ia mo i lātou o e whaatua tua ma talitonu. Le ngā ruenga le au whai ngā ruenga. O le tau longo, ia ma whailo atu, ma whaamanatu atu, le fionga le atua. Tā pena, ma sau nia ai tātou uma. Ia mo le manuia ma le ola e whaavavau. Ia ua sau nia le li. Ia manatu o le au sau nia se te talo. Ia ona tu inatu le au ona le atua. Ia awala na upu whaasoa mo i tātou le nia fiafi. Whaaftai tele lava le atua lo mātou tamaa. O awanoa mataimi wa e whātunga ina a wae uiai ni a mātou fuafuanga mai se foio ni Paul Kalame mātou te talitonu wa loa na e si la fia le nei fiafi e ui foi na whesoa ina i mātou i whaafita uli ma whainga tā o mea e tutopo i le soifuanga o lo mātou iai a e le ma whai lava o na suia lo mātou talitonunga i te oi whaaftai e le nea fiafi. Maua le awanoa, mātou te o mai ai. E whaasoa, e tau longo. Ia lau tala le lei. Ina ia mawhai le li ie. O na whaamalo sia ai so se tasi. E whaalongo i le nei Paul Kalame. E maiso le nei ala leo. O lo whaasoa ia au na ia leila upo. Whaamuia oile amataina o nei Paul Kalame. Ia whaiale me te whina ngalo ai.
ai au o mātou loto. Tō mau ia te oilo lava vi inga nei maso umai o ile whaavavau. Amene ma amene. Ia, tālawa sa mo nei e fiafi. Mana tu foi ua mata mo fie nei polo kalamere nei aso ua pevona ta ua foi le sunga foi a pasta so alo. Le lolo wa le tau le nei aso ke lo foi e tele o nisi sa le mawhai o nanga i whale sa i o nisi foi ka le sia ua ta fia o lanto lotu ono o le lolo wa le tau. Ia o longa lue pele le tio Samoa e mamori atu le upo le atu e lo maota malo lawa. Amen. Ke lo foi o ta ua leo lea foi vaenga o le ngaluenga le radio Samoa o le longo pe o le upo le atua. Ia awangi misia le upo le atua le whaafonga anga si o tanto watunu. Le voi lai tu la ia a vai o ielau tuspa ia ina ia sua i fo le mātei o e ono. O le mātei o e ono le tasi lea o vaenga o le la unga Iesu nungo le maunga. Ngā mata mai lava le mātei o e lima, ia alua kuma le mātei o e ono. O le la unga Iesu i ona soo aro i e fo i tangata iutaia ma tangata sa whaalongolongo i le upo le atua. I le mātei o la e ono. O lo i e whai upu ngā tolu o lo whampea. A ia o tō mua i sa ili le mālo o le atua malana ami o tonu. O na whaapopo i nātu lea o ia mea uma i ate o tō. But if I talk about to spy palangi NIV, but seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. E leo whapea mai le wheta lai ngā Iesu a ia o tō sa ili le mālo le atua. A lo whapea lana wheta lai ngā a ia o tō muai sa ili le mālo le atua. Langa o le upulok fia whaamawhaina le awhiawhi o le muai sa ili. A sau le upu muai o lono winga whaamua. E fōringa mai i le whetalainga Iesu e iai me sili aku longa tā ua inisi mea. E fōringa mai le whetalainga Iesu a sao le me ke whaamua ina. O ngā manuia leo le me longa lua, ma longa tolu, ma longa wha, ma longa lima. Ai a fōringa mai e le sao le prioritizing a po le whaatulanga ina o mea i le soifuanga le tangata. O le mea whaila ngā e whiua i le sikei mea whaise mea tuta ia e le manuia. O ngā ele o sao le mea a vele whaamua. Ia ula ia o le alofo Iesu, ma wasila fia Iesu. O le mea e te tauanga whaia le tangata e fia manuia, e ka kaunga whaatulanga le leipe put in order i alona soifuanga. Ina ia i loa le tangata le mea a vele whaamua. O le tele o teimi i le soifua le tangata. Ua alua langa ia sa ilinga i le tele o isi mea. Ai lo le mea ngā kaunga whaamua. E mawhaianga e whapei fo i lofina ngalo. O le a se mea na e moe miti, e po se mea na e manao mia, po se New Year's resolution, na e planninga le la tausanga, wa uma le tausanga e le imanuia, le fo uma le tausanga, le fo koe plan, e fo ringa mai o le afa le tausanga, there's no progress. E le o iai so na la asanga e fo ringa mai e manuia, o nga iai lo tali tununga, o le tuspaia, o le taiala le mo e ma. E mai se lava i a tātou Samoa, na e soifua e mamatu o lai fafoi. I to tonu a inga e wha mua le atua le tai ao, ma le afiafi. O le mea foi leo te iloa, ua manui ai, i le tele o a inga Samoa. Ai pe furinga mai ua kau o ese tātou ma le ala fua na whata atatia, ma whata ote o tātou au ngā tamā. Ina ia whapea fona tātou muri ai. O ngā la o le tele o mea ua, o mali neila o langi ua whātou sina ai tangata. Ua ngalo i le tangata le mea avere whaamua. Amen. E te taula i le tangata o ngā koe nofo ma mana tunatu, ma toe wa ai, po o whea e kakaunga avere whaamua. O le mea le tala no, ma Iesu e avere whaamua. Avere whaamua i le mālo o le atua. Whai mai, a ia o tō mua i sā ili le mālo o le atua. Au vesili la ia te oe, o whea le mālo le atua. A whapeo lau tali o laile i o mai o laile o le whaamau. A kongo resi mea ngā wala i o ngā le sa o le sailinga. Langa o le tali ia te oe, o le mālo le atua, leo ia i nei. Leo ni lalo langi le mālo le atua. Ai vesili mai e whawhewhea ngā uloa, whai mai Iesu sa ili. Seek.
Lang fa mai feta lang Yesu. E sa ili e te maua. If you seek, you will find. O le tele lao te mi o ngai i lo lawa le molo mota le fionga le tua. O ngai ai ngā umalava. Le whawhanua ma le whaatatianga o poro kalame le tua ma le me mawelonga malo. Aia e le sa ili mai su e ai. O ngai ke whea ai kong le malo le tua. Ai tele lopo o whea o ye le malo le tua. I le tusi la lea mata i o ono. Pea whaitau oi. O ngai ai ngā lea o ngai Yesu o le tatalo. Whai mai Yesu au tau tatalo whaapea. Lo mātou ta mā o le lang. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mā lo. Ia whaia lo fina ngalo i le lang. I le lalo lang. E pei o na whaia i le lang. So se mā loa la po so se kingdom e iai lo na king. So se mā lo lava iai lo ngā tupu. O lo ngā tupu e peonga tā ua e Yesu i le mta upu le telo taimi. Lo mātou ta mā o le lang. O le atua le tupu o le malo o le atua. Whai maila ia o le afoi, o le whai ungai fwoi la. Awa e o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavau lava. Amen. E lo e ngofo mo mawhau whau iai. E ke lo le lei lava le tangata ua iai le malo le atua. E loa o le malo o le atua e hanga le malo. Lango le winga o le upu awa e o le malo. Lo winga o le atua o ie anga le malo. E o le malo ma le mana ma le vi inga e whawhea. E whaavau lava, amen. E le mawhainga ta mo whaile tangata e ave le vi inga o le atua ngi mea ki whaia. Ai whapeo lai kongo le malo le atua. Langa iei kongo le malo le atua ke mala malama le lei. I au tiu te whai. Mea mua. E ka wha mua o le malo le atua o le malo la wafio. O le mana oe. O le vi inga oe. E whaavau lava. Amen. A vai whalale i le tusi le a mātai o le matau pasuma le tōru koke le whaita ua a mosa o te minga vai le matau pasuma le tōru. Mai le whai upe lusu ma le whaasi o i lalo le whai unga. O i le luasu whaanga i le tōru sifuru. O lo tala noa Yesu le whata oto. Ma whai e Yesu le whata oto. Wha mai e whetala inga Yesu. O le tangata na lulu le saito le lei i lona whanua. Ua momoe o ngā saulea o le hita mai, ma lulu le titania. Ua o le teimi ua whealai fwai, ua i loe au na le matai, e ia mea wa tupulua whaatasi. O ngā whai maila i o i lato ia Yesu. Mo ke oe, se i lunga i le titania. Ai whai mai Yesu au ngi keu ko se ia whaatasi ma le saito. Ai ku e tupulua pea se i o le seleselenga. Ua ola i le mata upu le whai upu e tōrus furuma le ono o le mata upu lawalenga. O ngā whesiri lolo le au so ia Yesu. Ina ua o le whai mai. Yesu, whamatala mai a mātu le uingo le whata o te le whanua ma le titania. Whamatala lo le Yesu, pe a mosa o te minga e whaitau le iai. Mai Yesu, o le na lu le saito le lei, o le atali i le o le atua. O le saito le lei, o tangata i o le malo o le atua. O le whanua, o le lalolang. O le na le ita mai malu le titania, o le ti apolo. O le titania, o whanaui al ti apolo. O le seleselenga, o le ngata angalo lalolang, o e sele o a ngeruia. Wala o whamatala le tala lea. Ina ia whaamanino iante oe, ai mai se fo i mantu uma. O le malo le atua lewa i lalone. O le na lu le saito le lei. O Yesu ke riso le ngā. O le na fio maima ma liu i kare wawi le whakua umangi anka ko whatinuina. O le saito le lei. O tātou i o le malo, tangato le malo le atua, lo whaia le fina ngalo le atua. Amen. A o le whanua o lea. O le lalo langi. Nge ke wai whapeo le malo le atua le ekalesia. The church is not the kingdom of God. The church is the body of Christ. O le ekalesia o le tino ke riso. E ka kau ngā le whai o ngā tiu te na walau ina ai le tino ke riso. Inga ia whaalau telele malo le atua. Amen. O le kere lau kaimi. A mai le tino. O le mawhai le tino se tiu te ngā kau ngā whai. A ngase le ekalesia. Wale mawhainga whaatino ngā luenga na whaatonuina e le atua e kālesia e whaia. Inga i o atu mata lai tala lei. Inga i a whausia le mano.
Le lau fai mai le fata o tu sa lu e le na lu le saito le lei i le whanua, i lona whanua. Longo inga o le lalolangi, e o le malo, ma le mana o le atua e hana le lalolangi. O fea le mea ngau aku o e le atua o e malulu o e o le tat o le saito le lei. Ngai manga o le atua ke ngalue inga. Lango le malo le atua le fausia. A ia o tou mua i sa ili le malo le atua. Le oi nge le malo le atua. Fai mai upu whapalangi ale au pos fai mai, the kingdom of God is here, but not yet. O longo inga, o le oi nge le malo le atua, ai le iwa ai ai mata. A le oi nge, ai sea, wa umana manu malo ke riso ina ua maliu. Ua iai le pule i le malo le atua le lalang. Ngā wako ia le pule i ona so, ma ilanto umai oe, fa malo lo mai. Turi te monu. So the kingdom of God is here, the dominion is here, but the domain o le ele po le meva aya, ele ia i le tebile nge. Le kau whatala tali fia meo Yesu. So, a ia o tō mua i sa ili le malo le atua. A ora sa ili le malo le kaka. O le mele wakupu, wa whau le malo le tangata ia. Wa sa ili ale le leia. So o lole ma le melonga lua. E wha o marita tau talanga le nei afi afi. A ia o tō sua, wa i sa ili le malo le atua, ma le ami o tonu le atua. Fesile lo mafau ai se ami o fai mai ele atua sa ili la na ami o tonu. Langa i fōringa mai e fōle ami o kongo tangata ia. A le ami o tonu le kaka, e le kusa ma le ami o tonu le atua. A maka mai lai lunga le amatanga. O le mata upu le ono, e ke va ai i mea ngai tala noa ia Yesu. Fai mai o tau ni ke i o aku a vaku mea alofa i lumo tangata ia va ai kangaka ia kou mea ngai fai. Ma lato vi i atua ia te o tonu. You see, o le tele o tangata, ua fai me lumo tangata, inga ia manatu ila kou o le ami o tonu lea, o le agenda po le mele i kua o le mele fai, inga ia fia tangata ia lako. Ma ia vi ia tangata ia lato, ai le avea le vi inga i le tatau i le vi inga. O le atua. Fai mai lo fai upe o tonu mal faa, a o tau avengi mea lofa, fai mai o tau o i le mea lilo, tatalo le mea lilo, fai le mea lilo, awange i loa le lima tamatau le mea faia e le lima anga vale. O le ami o tonu ngā le atua. A e faia le ami o tonu le atua e i loa le tangata. Fai mai le ia langa o ia e sila i le mea lilo. A fai lumo tangata le ami o kongo tangata. Fai mai leo Yesu, ngā awo kou maua le tau i o kou mea ngai fai. A e faia le mea lilo, e fai a tāvita. Tala maasani a tāvita. Ngā lua e le lafu maa moe lonta mai au no masisinga i loa. Ai ngā sila fia e le atua. Lale menga fai le atua. Onga le ami o tonu o le atua. Onga le wha maa oni o tāvita. Ngā sei mai ai le atua mai le pā maa moe. Mai ave ku ulunga i fai matupu. Amen. A e sa ili le malo le atua ma e sa ili le ami o tonu o le atua. E wha e eina o e le atua. Menga le whai kule komitalanga. A sa o le mea wha mua. E manuia le longa lua, ma le longa kolu, ma le longa wha, ma le longa lima. E alua e manuia. A se le mea ave le wha mua. E fiua e kui. E la kua ia le mea kuka iai. Ia e le wha pela, la e wha pela. Le la ufaya le mea le lanke maa. Kerengi au tupe, pe kerengi. O le manuia o le atua. E le fua i mea o le tino. Ai ke manuia le tino. Langa wha mai ke manuia nei, a tō male atali. Whai mai lera whai upu i lalo, wasila fia le tama e mana o mia e o tō mea ia. Langa le wasila fia le atua, o le mea e popole i tangata, e popole le ola, e popole le mea ai ma le mea inu, e popole le mea ofu ai. Whai mai leo Yesu, vai manu whelele. E wheala i whare tai hawa ai. E le se se ka pengani la tō mea ai. Ai whai mai, e le siri e o tō i manu whelele i le atua. Vavai foi lau talo le vau. Ese le maanga i o ofu e lau talo le vau. Ai re ngā rulu e ai. E sili aku i le matanga o fia o Solomona. E o ia Solomona le tupunga kele mena maua. E leise se mua e muni ate ia. E fai mai e sili aku ai lau talo le vau. Ma wha ala e le atua. E le sili ea lau talo le vau ia te uto. Ia tātu e na whai e le atu e lona whaatu se fōringa ia te ia. Fai mele ia aua ke popole. Langa e le mawhai e lo popole o wha umilo wola se i tūla se kasi po se kupita se kasi po se minuti se tasi. A le mea ka wai whaia, wha mua le maa lo le atua,
Ai o tau sua mo isa ili le mahalo le atua malanga ami o tonu. Ona fa au popo ai le e ia yanti utu. Ma mea ngā. La se maanga ia. You seek the kingdom of God first. And then God will add on to you those things as well. O le promise ngā le atua. O le promise ngā le upo le atua. O langi fa pea mea, ya longu inga lao le la kele ngea kupe la kele. Ma ia le moli ia le tusi a Tavit, le faisalamo Tavit. Ka lungo uolo kele iwa aio o a isi pe fia ai whanau o le atua. Le iwa ai ai. Ai sea, a whaia whanga i le atua, manu fele lei. A whaia wha lava i le atua, lau talo le vao. E kupu ai nei ai wha umatia le afiafi. E sidi aku oe maulanga whaia le atua long whatusa. Amen. So, prioritization. Prioritize le lele. Por kalame o le olango le tangata. Always give first to God. Amen. E le mawhai se meonga vi sea le tūlanga o le atua le soifua le tangata. O i ai mua i me uma. Po a mea le kau ke whasanga i me kupu. A wha mua le atua. Everything else will fall into place. Isaiah? Because he's God. E le ma ngā o le tūn kako kupe. E le ma ngā o le tua se mea langa o ia e hanga me uma. A le mea le ma ngā o le tua, po le fina ngalo i le tua. Kako wha mua ia, o ngā kanga o le o ia e mai mea ia kako. Ai au mai foi fai mai e talo le talo le di. Mai nati au mai le mea ai e ta tau mo le aso. E le au mai e le atua mea ai umai foi le masin. No, he gives us things that we need on a daily basis. Nga ke au maia mea tātou te mana o mia i le aso, ma le aso. E unga uwhawhanga i le atua, le nu Israelu le manai, e alu e au mai le manai le aso. Manai e lava mo le aso lea. Ina ua whai ia le atua ia Elia e alu whawhine Sarafata, lai fo ifia, ai fo ifia inu, ngā mulako mo whai mai lea, e le uma le whalawa le kate, ma le suau le whanu. Se ia o ina toe tō mai le wanga. Isi ngā uma. Ai ngā uma inga wa uma le need o le tangata. See, God provides for the need. Amen? E aia ma se mativa. Pe lo inga i uso ngai peisi aso o mātitiva i male ai. Au ke whai aku o le atua e fōha i ai aso uma. O le alofanga le atua e tio e mau. He's our provider. O ia o le atua ngā ke au maia. Ia o le whea unga mo tātou le nia fiafi. Wha mua le atua. Ia o tō mua i sa ili le maa lo o le atua, ma sa ili le ami o tonu o le atua. O ngā fua i mai le ia te tātou mea uma tātou te mana na oai. Wha manuia le tua le tātou atunu le nia fiafi ma lau whaafonganga sa mua. Ia i le swafo i su. Amen. Tātou talo nia fiafi sa mua. Whai se vaenga o Fiala va se vaenga e maua mai le upo le tua nia fiafi. E foi te mena o mia se te talo. Ia po e whaafonga mai lo lawa polo mota. Whal mai po fiala va se meo e tono lau ta vale. Ia, la fere talo fai so mana o ngatali tono mai whatua tua ele atua tu sa mele na upu nei po. La fere tatu talo nia fiafi. Whaftai ta mai nia fiafi la upu mato whalongolongo ai. Ta ua lava la upu ele suia lava se tasi la upu le atua e tō maua la upu e o lava ile ngata anga. Whaftai wa e whamanatu mai a te matou ile ngata o sio matou atunu o Samoa. O i lava na so ua fo ile whainga malanga e tangi malolosi masavili. Ia matou te talitonu, matou te whaftai lau fio e te tū lava e matangi o. Ma oi fo yo le atua e taula i ai mea uma. Taro le atua whaftai lau whetalai mai ne fiafi e wale la upu. Wa e toi whamanatu ia te matou. Ia matou mua isa ili oe malo malo. Ona whaupopu ai leo mea uma ia te matou. Taro lava le atua e le suia la upu. Wa la upu o le sulu o matou vae mani mamalama i o matou wala. Whaftai lo wa o mai, whaftai fo ilo whamalo si au ia te matou. Whaftai lo wanga le lei, whaftai ngalo e mai o lo nganga pa ia e te whamatala loto lo fina ngalo. I loto ma fina ngalo o si o matou atunu o Samoa whafonga mai le nei po. Talo whaftai le whaotanga na e saunia, wala lava i lo maliu ke riso le sa tauro. Ngalo ni o matou sema ni o matou whale tonu le mana o lo toto Yesu. Wala o ne fiafi le atua.
Pia lava se vaenga nei laulangi o whaafofonga mai ai maua mai nei Paul Kalami o le taulongolongo. Talo lava le atua e moni lava la upu, e tuku le whaatua le taulongolongo i la upu, wa la upu e le suia. Talo le atua whaamole mole. E lava nisi o whaafofonga, matou whaalongolongo foi nea fiafi whaamole mole, foi eini mana onga, pa iatu, lo wanga le lei, pa iatu, au whaamonianga, sio matou atu nu o Samoa. Natu lava e tofu, lava tangata malona manao, e talo le atua whaamole mole, o atu le mana o la upu, ma le matou ta talo le nea fiafi le tua i au tangata, le lava se vaenga o maua mai ai whaamole mole, ia anga le iatu mai whaafeloa i o lato mana onga le tua. Talo fo e lau whaamalolonga niso mana mia lau whaamalolonga au le sini ma le tino mea uma o le matua mua isa ili leo oe malo malo. Ma lau wa mio tonu e te anga le lei mai ai a te imatou le tua. Talo malutia se o matua tunu o Samoa a matua iai i nei fo i vai taimi le tua i tangi malolosi ia talo lava le tua o le pule au mea uma. Talo anga le leisho matua tunu o Samoa. I New Zealand nei o Samoa tu e whao le nei laulangi. Wha manuia atu ma e anga le atu. Manuia nei vai aso le atua i tiu te whai o sio matua tunu le ala whai ai i whi au mangaluenga o nei vai aso. Anga le lei lava la wafio mai pui pui ma malutia i la tau. Talo le atua na mātou ta mā, ia anga le mai a oi, whamuni e whore ono ia taito, le olo tu le whoe a wartau tua ina, o sio mātou atu nuu, talo lava le atua ia ilo anga le lei, marau whaunga mau whamuni anga i whau ina ai, ona tiu te whai, o wale tau tua ina, sio mātou atu nuu, o lava le manuia, mo oe, malo fina ngalo. Talo le atua, sio son mai nea fiafi, whamuni e sio mātou atu nuu Samoa, whamuni e nea fiafi. Ilo lava suafa Yesu, o mātou whaftai, ma talo tuai. Amene. Amene. Amen.
le pianga sa poto le montele sa fai papa to ai tato por camera le po pe orle tato por camera mole tau longo longo atu ne lava por camera lo penena pasta so alo tanga loa ave po ia pasta moi mausu pira usu mane sunga pasta e te wati tau sanga mori pa maroma pa tai ia na au ona te penena nei por camera mai se au pengan benga le nei po mai lava le piafi ele sunga pa penga ia pa nganga le ota mo te penena tato salinga notu ia mai e manisio na pengan benga se yo o mai tu la ia mo le atu pa malo pa tai pa nia le li o langolo pa na nga lue folo le tana le Yesu ke riso ia ola ni nganga mo ia mo malo pa tai te tonu ua taulunga fo i masa tua nei po pa talo pa fo i mato e pa to paso i puantu e la tau tau pati mai lunga le penga pa ilangi o atulo e mamu lunga le YouTube channel pa te je le lama lo to manatu mai te li aina lo pa tau pa i moto malao tonu lo sa pa penga benga ia tuno e mau au kren manu tutua oi pa petai pa te je le langa lei pa mnia le tua mai lo tusa so tato mnia leia spai vai asa ma se mau sa mona tunu pele poto al tau tai se le na tu yama la lava se ngana uso poto teito pa to ese a teito maro le tunu pa ma ngalo le o pa to va ia tato mo pel ma fan pano le li o a po me o lapta ia mai tato ia fa ma ti munga tu langa pena ia tonu fa maoni le lofo le li o napi male so e o lava ngata anga tu maru tato fa tu le aise me pa inga tai le li ia manuia lama le tato fo longa mo amu le aulo tato watua i le tato fo longa nia po le vai asfo pe au dia le anga le o le li ia manuia le tato la singa e pe ngai fo ia meso le tapo ina le atore tulu nai tu asina sina ngata le le pe ngalo pa ia le tu la mana ya no pa na pe ngai mano longa manuia o to ta pena po na ba ya so to po ya onga ya na la ba ta pena e mana tu pe la to le o to le manosi so se mota nga se mota malawa an lofa te le atu mana tu pe o to te talo au wasila fia le o lana pa mano longa e pa ya tu pa ya ne pa ifo mo le manosi au onai o lofa tua e te malo loai lofa te le atu ni se o ingo pe ngai pa no noanga o ni se pele ma tanga o mo sia malanga maleu pa mai se le nganga o le li lofa te le atu munu ma no longa o le nei po ya nga le li pa puina ta to le apu lau tele o lona lofa tu no to fam mo file mo lo na nga le lei mo le so ta o linga pe ta to ya tia i lona lofa ma lona nga le lei taito za lo tole au ona soifua ma ia manuia